nei tau hitin. Apolanga um ho jong, hall sung lang hin lutpeh uvin lang, phat patna tin ol ol in aban aban in na chal tau hitin. Tunia program gontoh themkhat hin sim lhang kate. Chanu Nengminchong Mimi Sitlhou kiang neina dinga vangthompehna le lhahdohna kin gon nisim 8 May 2024 vahchan ni aphat 11. Amun Pu Laltinthang Sitlhou in KMC Ward number 7. Theme: Pakai in na vaikon, na vailhun in na ching jing hen. Minister Reverend Paumalen Kipgen, Pastor KMC Gamkai, conduct Pu Seiminlal Deacon, kei kong hitan. Vahchoi lasa, Jajai Singsit. Phat jouse lhandohna, Pastor Kamneo Sitlhou. Lemna thusei, Pu Pasei Sitlhou bepa, Pute phat hung hin tin, seiphatna lekha simdohna recommendation, hiche Pu Lensat Church Secretary in lahpeh uvin tin, abana vahchoina lasa Golden Choir hung hin tin, maicham pehdoh, Nu Henem Sitlhou anu. Minister pa phat hung kichai tin, Baptist Youth Fellowship ho phat hung hin tin, abana houlimna hung kipan in tin, houlimna amasapen a, Village Authority hung hin tin, Women Wing hung hin tin, KYA, KMC Ward number 7 hung hin tin, chuteng le Keithelmanbi Junior High School. Ama hung kichai teng le houbung ho phat hung hin tin, houbung ho phat amasapen a KSBC, Women Department, BYD, ani channa KCBC, Women Society, BYF. Abana BBBC, Women Society, BYF. Ali channa BBC hung hin tin, Women Society, BYL. Achaina kena TBA, Women Society. Chu houlimna chang chung kichai teng le, vahchoina lasa nungah Chingnu, abana insung mite phat hung hin tin, nungah Nengminchong phat hung hin tin, chanu pehdohna, Pu Laltinthang Sitlhou apa. Kipa thuseina, Pu Thangminlen Sitlhou, mi upa. Phat chaina le an neh khom dinga taona, Pu Laltinmang Deacon. Tun amasapen in, i kipatna vahchoi la eisahpeh diuvin, Jajai Singsit ama kou utin, ama hung kichai chai le, phat jouse lhandohna hi Pastor Kamneo Sitlhou in hin lahpeh paipai diuvin Pakai min in kahin teme. Taote. Loupi chungnung ka Pau hingjing thengtah hepa, tuni nikho kana mu kha lou nikho pha neipeuvin. Tunin hiche lai sopite insunga Pakai, chanu deiumtah, nangma houdan toh kitoh a lhahdoh theina kin gon ho kanei thei tah jeh uvin, amasapen tah in namin loupi sangtah in kahin thangvah u ahi. Pakai, kahung kimanchahna diu sunga kaphat te ho jouseu nangman neivoh kit uvin lang, jona phat pha kamu uva namin loupi thengtah hi kathangvah kit thei diuvin, kaphat jouseu nakhut thenga hin lhanin, eingailu a eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Iphat u aban chal kit utin, tua hi lemna thusei hiche hi Pu Pasei Sitlhou bepan aman hung kilah ta dingin ama kahin kouve. Tuni nikho hin kalungthim hi Pakai a kipah lheh jengin ahi. Ajeh chu aman itaona ho, idei ingai ithum ho eisanpeh uva, tuni nikho phatah le phat phatah eipeh jeh uvin kakipah in, amasapen tah in Pa Pathen kathangvah e. Tulai hi gamsung boi lai ahin, gal le tol lai ahin, huise gose, chuteng le thil phalou tamtah alen lai ahin. Hijongle Pathen in nikho pha idei uva, chuteng le phat pha imuna ding uva, insunga Pakai lhachapu makaina a maicham nasem ho eisanpeh jeh uva, tuni hitobang phat pha hi imu ahi ti kahen. Avel in jong Pa Pathen kathangvah e. Tuni hin hiche ka insung uva chanu lhumpen Nengminchong lhadohna kin gona pang dinga deisah a kikou ho jouse, na lim u, na mel u ka mu ahile, ka kipah lheh jengin. Tuni hin, adeh in kin thempu a eipanpi pau jong aphat chan ahungin, chuteng le pute ho jong amai u kimin ka mu in. Chuteng le ani a gangte dol hihen lang khosunga vaipo ho, haosa upa ho, chuteng le houbung tina Pakai a jachang Reverend ho, Pastor ho, chuteng le Board of Deacon ho, akho akho a ngailu u le nao cheng a kikou jouse, kim hih jongle, tamtah nei hung khompi uva, hitabang ka kin gon ho hi nei hung jep hoipi jeh uvin, nabonchau chunga ka kipah e, Pathen ka thangvah e. Chule, tuni hin kin dang dang le tham ding ahilou le, kin kho dang tampi um jongle, keiho kin gon nei gelkhohpi uva, nei hung lhahpi jeh uvin, nabonchauvin ka lemnauvin, ka khut jeh kahin domsang e, ka kipah e. Abana le, pute hung kiti, pute phat ahin, pute ahoulim dinga kikou jouse, abana bana, phat hin lah ta diuvin, pute phat kahin pedoh tan ahi. Program phatah a che thei Pathen ka thangvah in ahi. Tua keima kasei nom chu, cha pute kiti in chi pute hi, kei gel dan a ni um te hin, Lengmin chu pute hi da ha, hilou va, Lalhouchingthang pute hi da ti chu. Ka gel keu ka themtha kan um bou jin, ahinla keima tua hi, adih dia Lalhouchingthang pute kahi na. Ama Nengminchong pute chu kahi thou na le. Hijeh chun anem in kute dap ti, hilou a, hilou a, kei nong, lo tel ma hon nong sei dan tin. Tuni hi, ahile, pa lungsetna i chang un, mi jouse hi, akinei dinga, pa numei ho jouse hi, ana pe, ahinla koi jouse chu, Pathen lungdei le, anu le apa, atu abe, ahilou a, insung mite lungdei le, kinei ji pon. Tuni hiche ka tunu Nengminchong hi, ahile, u le nao hen lang, nu le pa hen lang, lamkai ho hen lang le, phatsahna jal in ahilou a, ahile, damtheina jal in, ama hi, tuni hi, kinpi inei tah jeh un, ama jong, ama jonna a, ama jonte chunga jong, Pathen in phatthei boh hen lang, chule adalhah te, insung mite chunga jong, Pathen in phatthei boh mai tahen. Abana chu hi ahile tuni hin ka tunu chu, keihon jong hiche insunga kona lhadohna, kin neo khat tabang ahi, keihon jong Kangpokpi a kona hung kahiuvin. Hijeh chun, hiche ama damtheina a lhadohna ding chun, api hung intin, hiche Nengminchong jong chu hung intin, pon khat ape le ti e. Tun amani phat ape doh te. Sa ahung u hi, ahelou jong um mai thei intin, hiche hi kei mou ta, te lah a dinga, Vumlanlen loinu, abu u len pen ta, ni khu ne me. Hele. Tuchun, phat hi lo teng le kila sot hen lang le. Kithei lou idi hita jeh chun, kasei bangin ama jonna jong phatthei, pa phatthei boh chang hen lang. Chule dalhah te jong pa phatthei boh chang tauhen ti hi keima apute hina a chun, ti vang chu kahin pe hin tin Pathen nung vang pe tan ti chan ti tan te. Program ina kipatna ban uva, tu phat na pute phat ho, pute alo dinga lomin jong ahin lo tan abana hi. Nengminchong dinga pute phat te ho chan gei jong Pathen in eipui lhungjal uvin avelin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho a katunu Nengminchong Mimi jinei dohna dinga vangthumpehna kina hung lha ho jouse. Amasapen in hou lamkai ho ahin, chuteng le, abana Mou lamte ahin, chuteng le sah le lhanga haosa upa, sopi u le nao ho jouse, pute minin kalem nau le, hiche kin lolhinsah dinga nung kalson jeh un kakipana thu kahin phongin, kakhut ban jeh un salam kahin pe uvin ahi. Tuni nikho program teu hung kigon ahin, jan lhah chan gei chun, jani chan gei chun, hiche laiya hi jao dinga hi program na kigon in ahile, jani hi hetman louvin pute insunga vangsetna khat ahung lhungin thina khat kapi uvin eina dalha uvin ahile. Tuni nikho a hi pute melmu dinga lom, pite melmu dinga lom kimu lou jong um ding ahin, hiche mi hin chuteng le hilai insung miten lungnatna igel lou diu, ahithei khamkham a chu kihop thei khamkham a chu kin kihom tua. Hiche lai kin jong lolhing ding, khat lang jong lolhing ding ti ahi. Tuni hi lhomcha hijongle kihung kalsong ahin, ahung theilou ho jong ajao nom soh kei uvin, nahin kipapi soh kei uve ti chu amasapen a kaga phondoh ahin tin. Mi pute hi kahiuva ahile, keiho hi Gunphayang te kahiuvin. Abul abal lang chu seida tang kating. Mi nu hi kei dinga kani ahin, kapate insunga dinga, kapate hi pasal nga ana umin, kanite hi thum ana umin. Pate hi vangset jeh ti damin, pate atamjo hin eina dalha tauvin, tun kapalen aumin, chuteng le kanite vang hi khat aum in, khat in eina dalha uvin, tun ni aumin, khat hi, hile kani nem hi, hi in, kani nem in, hitia chu, keiho insung lah a nite jin eihuhdoh ho lah a hi, kani hi jal a hi, tu le cha kin mu kit na, adang ho hi vangset jeh din, tu ti dinga hin nei ding jong kinep a um tapon, ahan lang gam hitauvin, kani jal a hi tu kin nei a, hitia hi, tute kin hi pute hina hi ana kilha thei hin tuni jong mi chunga kihung lhah thei hi, achunga kipa um lheh jengin. Mi hi aneo a pat hin chuteng le ahung nunga til ti da hin pute hina jal in, pute insunga konin tahsa thulam hihen lang, lhagao thulam, Pathen thulam hijongle puten hiti khati na um ding tia hi koukhahna jong hi ana kinei khapon. Hitia hi ama hi achang tah a hi, khosunga chengkhom kihi jeh a chun, a hinkho man asinsah dan ho jouse phatseh a kimuto a kikiheto ahin, hou langa kipeh in chuteng le jan a achanga vahle lou hitia chu eltol lou tah khat na in hinkho mangin kitup tah in, alekha sim ding ahin chai in, ajaona ding dol in houbunga youth lah in ahung lhah in, aban in choir ho in jong hung lhah in, hiti chun pute a kona hilhil ngai louva hin tuni hin, sopi u le nao nangho maiya pute kipah tah a, kithang-atpi tah a, mai-at tah a eidindoh sah thei u hi katunu Mimi jal ahi jeh in, ama hin chuteng le ahung kikoukhahna insung mite chunga hi kipa thu seilou thei kipon. Achung cheh uvin kipa thu kahin sei in, chuteng le Mimi jong hichan a hinkho mang ahi tah a, ama le ama hung kikoukhah a Pathen ngailu tah a, hiti tobanga jinei jong mo jinei maimai a, jinei ding golou a, hou le dan toh kitoh a, thengsel a jinei dohna neina ding teu hi, a insung a chenlutna a dinga jong sinmo hiponte ti hi kakinepna khat ahin. Pute a konin maicham khat koi uving kating. Hiche maicham hi, hoilai pastor pa hin peng kating. Hiche maicham kahin pehdoh le, kei phat a chaina hintin, chuteng le kanu len le kapa len hung doh intin, Mimi le anu langa tou hi chibai bol ung kating, hiche chu kavailhah nau hitante, pute a kona. Lengthah te ho la, tabang houbung seiphat ni lekha simdoh thei a i koi uva, Pathen ahin, chule nungah Mimi chunga kipa thu kasei in, ama jal Pathen kathangvah in ahi. An simdoh ing kate, Kathimangbi Baptist Church, KBA, established 1949, register number 29 of 2016, village Kathimangbi, MCPO, Kalapar, Kangpokpi District, Manipur 795122. Motto, we proclaim the crucified Christ. 1 Corinth chapter 1, verse 23. Reference number TBA/18, date 8/5/2024. Church recommendations. Nungah Neimincham alias Mimi Sitlhou hi Kathimangbi Baptist Church, TBA, houbunga baptized member khat ahin, ama hi houbung sunga tahsa lam le lhagao lama kineppi umtah le monpi umtah khangthah khat ahi. Chule ama hi houdan thenga akeng neina ding chunga hin houbung in kholna kinei jin, houbung kivaipohna lam hihen lang chule amichang val hinkhoa hijongle houdan thenga gollha abolmona ding imacha akimupon. Hijeh chun houbung in hiche seiphatna lekha hi kipah tah le thanom tah in ahin kipe tan ahi. Chule houbung record dungjuijin ama biodata hi anoiya hin ahin kipen ahi. Min, Nungah Neimincham Sitlhou, pa min, Lalkhothingthang Sitlhou, nu min, Tingneinem Sitlhou. Apen nikho, 7th May 1993. Atuilet nikho, 4th July 2010. Alutna mun Kathimangbi Baptist Church, TBA, alutsahpa, Pastor Letkam Sitlhou. Pathen in Nungah Neimincham Sitlhou hi amalam hinkhoa mapui jing tahen, phatthei in boh jing tahen. Pakaiya nalhachau, Lenkhokam Sitlhou, Pastor Kathimangbi Baptist Church, Lensat Sitlhou, Secretary Kathimangbi Baptist Church, hiche pehdohna hin nei tang kate. Atua le vahchoina lasah, hiche Golden Choir hon hin lahpeh uvin tin. Amahon vahchoina la ahin sah chai chai ding leu, maicham pehdohna kin hi, anu Henem a kona maicham pehdohna amana phat ahin kilah pai pai dingin ama kahin temin, tun vahchoina sa ding Golden Choir ho phat pe. Keiho choir member sunga kakinopto nau le kakiphatsah nau chu, pasal khat in golvah bol le kut khuipeh ding, nungah khat in gollhah bol le saipi khup khat vepeh ding tia hi kana kinopto nau hi a chu. Keiho changtah in sum kahin to uva, kaloinu hi lhana saipi khup kon ve kahin vepeh diu ahi. Loi hon vepeh inte. Ama hi Golden Choir a hung jaona hi kum 10 val seh ahitai ti jong chu kaga phondoh hintin, kum 10 kahung kivopna sung uva, kum 10 val kahung kivopna sung uva, ama chunga bolkhelna le lhinlelna ho jouse jong aman eingaidam untin, tunia pat a hi minu hina dinga kahin lhahdoh diu ahitai. Eimusah uva Hatchungnung Pathen, amasapen in thangvahna sangpen kahin pe e. Chuteng le, tuni nikho a, amasapen a, hitabang phat pha, phat hoi eimusah uva, Pathen in eipuikhomna jal uva, hiche muna kin thempu a eipanpeh ding minister pa chunga amasapen in kipa thu kahin seijin, aban teng le, kou lhacha ho, Board of Deacon ho hihen lang, chuteng le houbung mite, khosung mite, api apu te dol, keipi pu te dol hijongle, tichun insunga keiho lhinglel lhasam tah hijongle vang, imacha seithei lou, bolthei lou hijongle vang, hitabang ngailutna eichan uva, ngailutna jal a kahin kou, kakou khel jong tamtah aumin, kakou hei ho le kabol khelna chunga jong amasan ngaidam kahin thumin, eina hethem soh kei mai jeh hen lang, chuteng le ngailutna jal a hung kalsong ho jouse chunga kakipana jal in, kakipana salam kahin bol uve. Tun maicham kahin koijin, hiche maicham hi mi a dingin phattheina Pathen minister pa khut a ahin pedoh tange. Tua minister pa phat ahin, tun minister pan Pathen phattheibohna chang pumin aman aphat mun ahin lah tah dingin ama phat kahin pe tan ahi. Ahile, maicham ho jouse jong kakhut a kasanna bana taona iman teng ule Pathen angsunga katdohna nei taute. Kasei thim inge. Houbung in achung thu ahin khol a, mou theng Christa lungvetsahna, mou theng hidinga, themmona dinga umpoi tia, seiphatna lekha ahin peh chung uva hin, kin thengna pan tau hitin. Masapen tah in nikho pha imusah uva, Hatchungnung Pathen thangvahna ipe masapen u ahi. Ani channa tuni hi Mimi toh kei hi kapu teu kibang ahin. Hijeh chun keiya puten mitsina, puten amitsina umin. Keiho jong kahung kihop u ahin, kei langa kahung a nenem, kei langa kajao thei. Boncha sunga jao dinga chu kakigon u ahin. Kei thi mai u tin. Leiset chunga hin kilhahna hi jat ni um khat hi tuni hin anu ani ni ipodoh uvin. Kilhahna khatna hi ahile jin lei dinga kilhahna hin. Hiche ahile tahsa mit a kimuto to nalai ding. Amaho a phung kikhel ding, a insung kikhel ding ti thu bou ahi. Ahivanga chu leiset chunga kicheng khom nalai, kijon to thei nalai, kimuto thei kit nalai ahin. Hiche kilhahna pa hi ahile kilhahna imacha behseh hilou ahin. Tunia Christa mina kivailhah thei dinga, ahilouleh inchen sem dinga kivailhah thei a i um pau hi, ama seh seh dinga loupina hilouvin, Pathen ajabolna seh seh louvin, ahinga apa, anu ajabolna jong ahin. Tunin anu le apa jong kipah in, anu le apa bou hilouvin, apute jong kipah in, ahilou ahile khosung mi, houbung mi, insung mi ho jouse kipah uvin. Hiche hi nu le pa jabolna khat jong ahin, nu le pa phattheiboh channa jong ahi ahin. Nu le pa phatsah louva jin nei ho hi phattheibohna chang pouve ti thei hipon, achang pouve ti nalouvin, ahivanga nu le pa phatsahna, nu le pa lunglhai bang tah a ga jin nei, nu le pa in Pathen mina vang iga boh pa hi leiset chunga dinga hamphatna len penpen khat ahin. Pathen jong nachunga lunglhai in, insung mite jong nachunga lunglhai in, tunin Pakai lhacha kei jong nachunga kalunglhai lheh jengin, Pathen in phatthei naboh intin, keiho jousen jong phatthei kaboh nau hi Pathen in lolhinsah mai jeng hen. A Bible chang khat vei bonchan sim kating, achaina pen chang seh seh chu tunia thupi alah vang uvin Bible chang hi ngeitah khat ahin. Kaden hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai kona eipanpi hung ahi ti. Eipanpi Pathen a kona bou napanpi hung ding ahi ti pa hi nasumil u hite. Tuni chan geiya napanpi Pathen ahin. Helper ti chu sappao a chu. Pathen in napanpi a ichan napha ahin, Pathen panpina vanga inchen jong nasemdoh ding, Pathen panpina vanga nakinneina jong nalolhin ding ahin, Pathen in eipanpi ahi ti pa hi nakasumil u hel ding ti chu akhatna imudoh u ahin. Ani channa chang 2, chang 3 le chang 4 na chun, Pakai in nakengpeh jong achal losah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam lou ding ahi ti chu. Laiya na chingpa kiti hi keeper hi chu, sappao chu vet na le. Sappao a keeper ti lang khat a sei dinga kelngoi chingin kelkungpan kelngoi achin tabang bang seina chu. Tuni chan gei Pathen in kelngoi chingpa, Pathen in kelngoi ching banga nahin chin ahin, ama hin nahinkho lhungkei a nachin jing nalai ding ti pa hi nasuhmil lou ding. Hiche toh hin navaikon tha ding hin Pathen in kelngoi chingpan kelngoi achin banga Pathen in tuni chan gei eichin ahin, eichin to peh ding ahi ti pa hi nasuhmil lou ding, hiche lungmonna toh hin nakondoh tha ding hin. Athum channa chu ipi sei bem itile chang 5 le chang 6na, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najetna ding nalima pang ahi, sun teng nisa nasang kha pontin, jan teng lhavai nasal ponte. Hilai muna chin kisei pa hi ipi kiti ham itile protector hi chu. Alang khat a sei dinga bodyguard ho in, a boss pau a guard tabang, protect abol tabang hi chu. Pathen bodyguard ho in asap pau ahilou a, a boss pau, a boss nu protect abol uva, melma suse thei a kona aven doh uva, a guard doh bang uva, Pathen in nahinkho lhungkei a nang hi protect nabol jing jeng ding tina ahin. Lai muna ching kiti pa hi protector, Pathen in a protector ana hi in, hi jing jeng ding ahin, lungmong in jing ahin. Achaina pen a chu ipi sei bem itile chang 7 chang 8na chu, Pakai in thilse jouse a kona nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot gei in Pakai in navaikon, navailhun in naching jing in. Hilai muna chin kisei pa hi sappao a vet kit na le preserver hi kit ahi chu. Preserve iti teng le thil khat aset louna dinga, ahilou le thil khat chu ahoimo lou ding, aset louna dinga preserve kibol pa ho ahin, Pathen in na preserve jing jeng ding, thilse jouse a kona nadaldoh ding, thil phalou jouse a kona nadaldoh ding, navaikon, navailhun a nachin jing jeng ding, preserve nabol jing jeng ding ahi. Hiche Bible chang hi tunia insung miten navailhahpi, nabahpi nom u, Pathen mina phatthei nabol nau Bible chang ahin, lungmon umtah Bible chang hi, nahinkho lhungkei a nachin jing jeng ding, Pathen in napanpi jing ding, Pathen in kelngoi chin banga nachin jing jeng ding, Pathen ahilou le Pathen in napanpi jing jeng hen lang, Pathen in kelngoi chin bangin naching jing jeng hen lang, Pathen in bodyguard hon a boss pau a guard bangin na protect jing jeng hen lang, Pathen in preserve nabol jing jeng hen ti pa hi. Hiche Bible chang a kona tunia thupi ngeitah a kona gamudoh chu ahin. Proverb bung 14 chang 1, hiche tuni hin kabahpi nom in. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang a inchen asukeh. Labolpa in, numei ji phatah chu, numei jinu phatah chu ajipa dinga lallukhuh ahi ti ve chu. Amasa langa chule numei chingin a inchen kisem phat in, numei ngol in a inchen sumangin, abana chu numei ji phatah chu ajipa dinga lallukhuh tabang ahi. Itobang chu numei ching ham, itobang chu numei ngol ham? Naji dingpa jong hi Pathen ngailu ahin, Pathen lhachan lou tong ahin. Insung kitup tah, Pathen thua kikhoukha insunga gaji nei ding nahin, nang jong insunga kona nanu napan Pathen thua nakhoukha ahin. Inchen hi isei jing jeng uvin, pasal khut a jong kingamna chu. Alhangpia sum le pai hol a, insunga neh le chah sutoh a, in le lou sutoh a, thil le lo sutoh chu pasal hina chu. Ahivanga chu insunga manage bol a, inchen sem a hi numei gai ji ahi chu. Hia chu pasal ijat hol hen lang, pasal ijat sutoh hen lang jongle, numei chu a manage a thei lou ahi ahile chun, insung chu ninglhing thei deh lou ahi chu. Ahivanga chu numei chu manage thei ma ahi ahile chun, lhakhat a 10000, 20000 cha kisang hen lang jongle, keiho dinmun a dinga chu numei in a manage thei ma ahile chu kipha thei kit thou ahi chu. Hia chu, ahi a Sam 121 jong chu insung miten navailhah nau hin, naphatthei boh nau Bible chang hi nasuhmil lou ding ahin, ahi chu chungchona chu hiche pa chu ahile phatthei nachanna ding ahin, ahivanga chu inchen nasemdohna dinga tunia Pakai lhacha khat hina a kabahpi nom, kavailhahna nom Bible chang chu ipi ham iti ahile, numei ching nagahi ding kadeisah in, numei ching nahina dinga ipi nabol ham iti ahile, Proverb bung 31, chang 10 a kona 31 kiti hi nagamolso ngai chu, a practical a nagapohdoh ngai chu. Angei angei chu thu isim a ahile, athu hi ahoi ahoi angei angei chu, ahivang a practical a ipohdoh lou ahile chun hithei lou ahi chu. Hia chu tuni hin, achaina pen a, Pathen thua kona katilkhou nomna chu ahile, numei chingin a inchen akisem phat in. Hibanga chu, chanu Mimi, ahilou ahile langkhat a sei dinga, Nengminchong jong, numei ching, inchen kasem phat nagahi a. Numei ching nahi talhon a chu, numei ji pha nagahi a, nagathaset lou ding, napasal dei banga hinkho nagaman ding, chuteng le thilpha insunga nagapolut ding, thilpha polut nu nahi ding, insunga thilse polut, insunga phatlouna polut nu nagahi lel dinga chu, Pakai mina kahin phatthei bohna, Pakai mina kahin temna in tin, Pathen in athu kasei ho jouse, nalungthim a muchi bangin natulut peh hen lang, anatoh a nagapohdoh a, nagamolso jouna te dinga, Pathen in atulut chu, nangin jong practical a nagapohdoh dinga, Pakai mina temna chomcha kahin nei tan tin. Hung dil lai a, hung dil suh in lang. Mipi ho jouse, Pakai jana na ding u hitin. Genesis bung 24, chang 40 na. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei abouvin ajah a, Kachanu, kanaonu, nangma mihem asang som, asang som hingnun pangin lang, najilhahten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen. Pakai, ana gun ana ladoh in, hichea kon chun numei khat nasemin, ama chu pasal henga ana puilut in, ama chu ti khat, phe khat, vo khat ana sun. Tuni jong Pakai, kachanu Nengminchong jong, asen atuia pat in Pakai, nangma nahin khoukhah in, anu thu, apa thu ahin mangin, nangma ngailu tah Pakai, nangma kinbol, nangma lhachana ahin tongin Pakai. Hitobang chun Pakai le ka Pathen, mo jinei a, mo kijam a, mo jinei tampi um laiya, nangma cha ahina jal le Pakai, nangma tahsan ahina jal a, nangma tahsanna podoh a, nu le pa lunglhaina le houbung mi lunglhaina a, keng nei dinga kigel lhahna hin nei a, tunia hilai muna hi Pakai, na thutheng jong kasim uva, chutile Pakai na mina kivailhah thei dinga kaum jal uvin, kachanu hinkho le testimony jal in jong, nangma kipa thu kaseiyin, na min loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tunin kachanu hi, na thu a kona, Sam 120 a kona kamu bang uvin Pakai, kachanu a dinga nangma hi, apanpina kahi jing jeng a, kachanu hi Pakai le ka Pathen, katunu hi nangman naga chin jing jeng a, kachanu hi nangman naga ventup jing jeng a, kachanu hi nangman naga preserve jing jeng a, akeng neina hi Pakai le ka Pathen, jumna le maimona galhuttu hilou a, phattheibohna jouse, phattheibohna namkim Pakai, poluttu gahi dingin Pakai tunin, hiche insunga kona hi, a inchen sumanga, a inchen suse a, Jezebel bang gahi lou jeng dingin jong, nangma khut a kalhandoh jouvin ahi. Apasal toh Pakai nangman najang gom a, inchen louchen in sem hon a, tahsa jong inchen dettah a tundoh hon a, lhagao a jong inchen dettah a tundoh hon a, lungthim a jong inchen dettah a tundoh dingin Pakai chanu hi nangman phatthei naboh in lang, tahsa jong gadam thei a, lungthim jong gadam thei a, lhagao jong gadam thei a, chanu a kona hi Pakai, Rebekah phattheina akibohna banga, chanu chapa Pakai, khanggui suhna thei chanu gahi teitei dingin, nangma khut a kalhandoh jouvin ahi. Loupina jouse nangma hin pen, kachanu hi Pakai, nangma lungdei a jinei jal a, ama chunga kipa thu kaseinau le nangma kathangvahna ban uva, ahin lhum kei a numei jipha gahi dinga, nangma khut a hin pedoh in, eihuhhingpu, Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Elias Mimi Sitlhou hi Lalkhotinthang insung mi ahina a kona, tunia kona hi Pu Lelen insung mi gahi ding le, Lalkhotinthang chanu gahina a kona Khupgoumang Lhouvum Simon inneipi gahi dinga, Pakai lhacha keima Reverend Paominlen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina lhahdohna kanei tai. Ahilouleh pehdohna pa nei tan tin, chanu Pakai in phatthei naboh hen lang, nahin lhung kei in, Christian insung nom gatungdoh dingin nalhonpi jing jeng tahen. Pakai lhachapu a konin Pathen henga vangthu pehna kimtheng ho itong lha tauvin, Pathen in phatthei eiboh jal u hijeh in, masapen Pathen thangvah kit uhitin. Abanchal kit uhitin, tua le Baptist Youth Fellowship amaho phat gapeu tin, amaho phat hung kichai teng le houlimna ban vana hung chal diu tan tin, hiche masang chun tun Baptist Youth Fellowship ho phat kahin pe e. Hello. Amasan hitabang phat pha phat hon eipeuva, Pa Pathen hijeh in Pathen thangvahna sangpen kahin pe masapen in ahi. Chule tuni hitabang kin loupi tah a laimuna dingdoh thei a kaumna bana, kei dinga tunia laiya tounu hi kani ahin. Hijongle tunia hi BYF ho thalhenga hung houlim ding kahi jeh in, aman hitabanga sana khang amanna, nungah hinkho amanna tuni lhahdohna a, hitabanga chu akhangdong chankhompi, phat sot tah houbung sunga akiloikhompi hon, ka itnau, ka lhahlelnau tamtah um jongle kahin kipapi uve ti chu thumasa kahin sei hin tin, chule ama hi kipapi umtah ahin, ken jong eineova pat a ama hi houbung sunga ana lhang hi, ana kihepan hitan. Hinla tuni chan geiya houbung sunga thase louhela khangthahte kiloikhomna a, natohna lampang henlang, decoration bol ding henlang, lakhilna ding henlang, ijakai hijongle ama hin thase louhela pan ana lah jinga, go le dai kai jongle houin ana jot jing ahi ti chu ken jong kana hepeh in, tun jong ken jong BYF Vice Chairman ho kahin tuh tan, hijong tuni chan geiya ama jong ihet til a pat a houin a kimangcha ahivang tuni chan geiya, amang houin sunga Pathen thu lama thase lou hel a ana kimanchah nau hi kaga gel a ahile, BYF hon aman eidalhah diu hi thomhao kasauvin, chule iti sei ding ham, keiho jong lhasam chom le kilom kakisa jeng uvin. Hijongle aman hitobang kin ahin gon te ho hi, it uving katin hijongle veng, keihon kating thei deh pon hinla kakipapi mama jeng uvin. Maban teng jongle ama jal a hi, akhangthah chankhompi hon jong kitilkhouna kanei jouva, hitobang kin hi kahin gon uva, keiho jong hitobang boldoh thei dinga hi, keiho dinga kitilkhouna tah khat eiboldoh peh u hijeh in ama chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule tuni a hi BYF hon kakipanau, ahilouva le kakipapi nau jal in thilpeh khat jong kahin peh nom uvin, chule vahchoi la jong kahin sahdoh peh nom uvin ahi. Hijeh chun ipi le amasan tua hin aman jong hiche thilpeh hi ihung sanpeh u hen lang ating le, hiche thilpeh ihung sanpeh jou teng leu ama jong ding den hen lang, BYF a chankhompi hon loi le gol ten ama sana khang ahilouva anunga akhang hoilai lhahna in vahchoi la khat hin sahdoh peh ung katin, hichea hin ama jong keiho lah a hung ding dingin jong temna kahin nei paipai in, tun aman thilpeh neo khat hung kilah peh uvin tin ating le BYF ho jong hiche langa vahchoi la sa dinga hung doh diuvin Pakai mina kahin temin ahi. Tun BYF ho lama. kan man nau chan chu tan tin, ka golnu, ka loinu jong, ama hinkho a Pathen in lhonpi jing tahen, ka kipah uve. I program aban chal kit utin, tua le houlimna phat in pat diu ahitan, amasatah din, khosung vaipo, haosa ahin, nute ahin, chule khangthahte, amahon phat in lauvin tin, amaho hung kichai teng le ward number 7. Ward number 7 ho hung in tin, ward number 7 ho hung kichai kit teng le, Keithelmanbi Junior High School jilkung ho, tia chu aban nature, ban ban a kilhah diuvin, tun amasapen in Village Authority langa kona haosa ho phat in lah diuvin, amaho phat kahin pe tauvin ahi. Tahsa dama, tu phat chang gei eipui uva, amasapen in Pathen thangvah soh kei uvin tin. Tunin, khosung veng sunga, thina jong ito uvin, igam sung u, ilhang sung u jong, gal dinmun a iding uvin. Ahinla, chulai a, insung mite a kona chanu it umtah le dei umtah, kisonpi umtah, ama Pathen houdan theng a, jineina kin program nei uva, ama vang thumpi thei dinga um jiuvin, insung mite chung ahin chuteng le, nungah Mimi ahin, ama chunga masapen tah in kipa thu kahin sei in ahi. Igam sung u aboi lala jengin, tu jengin jong, gamgiphai langa thu khat aum kit in, ikho jong eitoh kha diu le kilouvin, ahin thuchen akihe hih laijin, ipi jong le lungkham pou tin, lungneng tah in Pathen tahsan pumin program u che jing jeng u hitin. Tuni hin, haosa ho jong, kakim thei pouvin, kakipa lou u ahipon, thinan jong eitom khum uvin, chuteng le, kin dang dang jong aumin, ahin, chulai hi ngailutna jal in, kho mi themkhat kahung uvin, program samkim theina dingin, kangailut vetsah nauvin, insung mite ahin, chuteng le, dan thenga ilhahdoh nu nungah Mimi ahin, ama jong adam theina ding le aphat theina dingin, khosung pumpi pen, khosung pumpin, kakipapi uve, kathanoppi uve, kahetpi uve ti vetsahna in, keihon jong, thilbol phabolna chunga hin kakipapi uve ti kamcheng seh louvin, bel neo khat kahin gonpi uvin. Hiche ward number 3 haosapu'n hin choi in tin hung pen lang. Hichu keiho phat hung hin tin, tunin, Mimi dinga api apu hen lang, asopi u nao hen lang, anu le apa, a u le nao ten jong, ngailutna neitah a khosung pumpi thalheng a nin kou ho hi, haosa chengin jong kakipah uve, kathanoppi uve ti, achaina kahin seina hin tin, tun loipa chun hin pe hin choi in lang hung pe le chun, chuchu keiho phat man a chan chu tan ti. Tun KMC ward number 7 hon phat hung kilah ta diuvin, amaho phat kahin pen. Amaho hung kichai chai le, Keithelmanbi Junior High School jilkung hon phat hin lah paipai diuvin temna kahin nei kit e. Kipa umin, tunin Mimi jal in, Pa Pathen thangvahna kape nahi. Tuni keiho ward na program ni um jeh in, tuni kho hi lai mun a hin, sam ben tah a keima hin program hung chan ahi. Ipi jongle, keiho ward na kona nungah Mimi, ka ward nu a, nungah kalhomna kauvin, tuhin ama hin, ward dang a, vote ding hitan, kahin mama uvin. Chuteng le, ward in kakithangat peuvin, tuni kamai u pa e ti kaphondoh nom kit ahi. Chuteng le, aphatna keu seh hilouvin, keiho ward in ka-it nau ti seh khat kit in. Akik seh mong atui jin. Atamjo in khosunga hi birthday akiman teng le birthday cake demand tampi um ding. Cake ho tui tah, ane tamtah in kha ding katahsan kit in. Mun chom, gam chom a jinei ding ahipon, a ward kikhel ding thu bou hin, kisa boi pon, kipa umin. Dan thenga ga jinei thei te ho hi, kipa um tah hin, keiho ward na hi, amasapen a kihet dinga hi, katoh kha pen, katoh kha ni, amasapen jong ni ding hin, Chuteng le, vahnin kihou imacha gabol thei ti chu kanei pouvin. Hijongle, agenthei jin jong, ahaovin jong, angaichat jing, ahiloule, alhangai jing, ahol jing. Keiho jong, vahnin hin kahung kitho khom uvin, abonchauvin, alen aneuvin, insung cheh kahung kitho khom uvin, alumui pa hi kahin hol soh kei uvin, hiche hi, keihon jong kipa thilpeh in, hoilai ong lai khat aga huhna thei jongle ti hi, alumui pa lim in kahin sempeh u ahin, nei le gou, le bel sempeh theina jongle, hiche ama hin, ong lai khat na, na pansah jongle ti hi, tia, vat mite in, hiche kipa thilpeh hi, kaga pe nom jeh a la kahung dingdoh ahi. Ama jong lungset tah in hung dinpeh in lang chingsah ding ti kaga sei nom ahi. Keiho vat phat chan chan te. Chuteng le, last a kasei nom chule, vat ho kahet dinga chu program hi hung kichai teng le, jing le thai teng le, natoh ding tampi um ding in, thai je khom kit diuvin, vat mipi te ho, achaina pen in, kaga tem kit in ahi, kakipah e. Kipa umin, tuchan geiya hin mapui uva, Pathen hijeh in, Pathen thangvahna kapen, anina in, hou lamkai ho ahin, haosa ho ahin, ahung kikhom mipi jouse nachung uva kipa thu kaseiyin, kajanau salam kahin pe e. Mimi hi, hinkho thusim hin, oja a kagoi hijeh chun themkhat gasei inge kati. Ama hi alim hina vang hi aneuvin. Aneo bou hin imacha sinmona ding kahet lou hi. Kei hina a. Kum ijat ham khat hi kanoiya, ahilou replacement oja a pang ahin. Ima, hitia chun bol ding, hitia thil bol toh ding, ti jong kisuh tah a bol mi khat hi. Tuni, Pu Letlen te insung hi, aneo bou hi hin, adang jouse vang navangpha uve ti hi, kasei nom in ahi. Ajeh chu, ama hi kisuh tah pelvel, imalam jouse ahi. Kei school bol kahin, tuchan gei hin, Keithelmanbi school chu, hatichun akhangtouvin nangho support na jal in. Ahin, ahivangin tunia kaseidoh nom hi. School bol kahiuvin, lekha sim nomlou ho khu, ka school vang hung kaisah un ti kaseidoh nom kit. Ajeh chu ipi ham tile, ka school uva khu admission ni ni kahon uva khu mi 300 lang kahi jiu ta. Boi behseh in, tait lha jeng ji hin. Chijeh a khu, lekha sim nomlou ho vang hi, akai diu kadei poi. Ka progress u chu, oja ho, hapan jal in, class 10 ho, result ho jong. Kum 2022 hin, 21 hin, 100 la 100% pass in, atam lang jo first division hi ji. Ateng le ama hi class 3 confine kalasah hin. Class 3 parents jouse khu dong leu chu. Mi akisuh poi ti khatcha umlou ding. Chuchu aphatna ahi jeng in. Pu Letlen te insunga chen jongle ka school u toh kinaicha hi. Pontho tah a pan hung lah kit hi kakineppi u hi. Ka oja ho tamthim tah hin. Service ji doh sau sau un. Oja hi kahung boi tei diu ham ti jong kamu in. Tua hi oja hoi ding, afel ding, akitup ding. Atile mi gavet jui thei ho chu kadei u ahi ti jong kagaseidoh e. Kakipah in, kipapina jal in Pathen in mapui jin tin, oja hon bolthei khamkham in, kakipanau vetsahna in pon khat hung vepeh diu ham, apeh tho diu ham amaho thu hin tin, amaho chu hung un tin, hichu kahung bol diu. Hichu keiho phat achaina jong hitante. Program ban chal kit utin. Tua ahile, khosunga houbung ho phat ngen len ding hitin. Amasapen a KSBC hin, abana KCBC, BBBC, BBC, chule achaina keiya TBA hung hin tin, houbung ho phat, apatna, amasapen a ding KSBC ho, amahon phat len lou hitin, aban bana ihung kilhah tah diuvin Pakai minin kahin tem uve. Pathen lungset le mapuina jalin, tuni nikho a chanu Mimi keng neina dinga vangthumpina le chuteng le lhadohna kin a, hiche program a hin Pathen in phatthomtu pa jong nasatah in amangcha in, nohphahna umlou helin kisuhtah in ban neicha atolin, kei dinmun chan geiya jong Pathen in hinkho pha eipeh jal uvin, keima jong eipeh jalin Pathen kathangvah in, abanin tunia kin loupi tah a kin thempu a pang Pu Reverend ahin, chuteng le Keithelmanbi khopi sunga dinga kineppi ana um jing, lungmonpi um jing, houbung mite a dinga kingaina Pu Reverend Thangkai ahin, chuteng le keng le kang a kona hijongle, chule khosunga hijongle, Pakai lhacha ho jouse nabonchauvin, Jesu minin jana kahin pen, chuteng le toh le tham thoh tahtah hin dalha a, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse jong nabonchauvin, Keithelmanbi Solam Baptist Church houbung mite jouse thalhengin, ngailut banjalin kahin sang uvin ahije. Kipa um lheh jengin tuni nikho ahin. Hinle alangkhat a Keithel houbung sunga, adeh din KSBC houbung sunga jong thilsoh khat ahung umin, hijongle thil ijakai in phat anei chu ahin. Pathen in thil jouse hi asem ahin. Athilsem jouse chunga thuneina ama a ahin. Hijeh hin phat hi kitoh chet, kitoh chet a aman asem ahin, tunia jong hi Pathen in agonpeh keng neina dinga nikho ateppeh tuni hi Mimi a dinga jong hung lhing kha chu ahin. Hijeh hin houbung ho jouse ahin, ahung kalsong ho jouse jong ikipah lheh jeng uvin, akipah lou khatcha aumpon. Ahung ding ho jouse hi amaho bou kipah hilouvin, ahung kalsong ho ikipah uve ti chu ahin. Hijeh chun Mimi kalsong doh ding keng nei ding ahitah jeh in ivailhah diuva hin, houbung mite ngailutna jal a kavailhah na nom u chu ahile, chanu Mimi kineppi um le monpi um, Pathen in phatthei naboh hen, navaikon navailhun in naching jing hen. Pathen in amaivah nachunga vahsa jing hen, salvah jing hen. Chule nangma dingin lungset jing hen. Zion a konin nachungchang hin ve jing hen lang. Hitichun nangma chamna le lungmonna, damtheina le phattheina, chuteng le damlai nikho nanei lai sung hin lolhinna in najui jing tahen ti hi KSBC houbung miten kavailhah nau le kataonau hi chu ahije. Ngailutna jalin thilpeh jong ikipeh to nom uvin, ahinla hichu ahin ihet ma bang uvin, houbung sunga thilsoh ana um tah jeh ahin, Women Department lamkai ho ahin, chuteng le Youth Department lamkai ho ahin, hiche thilsoh chunga hi nasatah a kisalung jing ahitah jeh uva hin, amahon athilpeh u chu hilai stage mun a hin ahin choi jou tapouvin. Hijongle ngailut vetsahna in reception a ana koi tauvin. Hijeh chun Mimi ahin, chuteng le ngailut umtah insung mite hon neina hetthempeh ding uvin kahung tauvin ahi e. Abanin ngailutna jalin houbung mite jong ikham hih jongle, Paul in Corinth khatna bung 16 chang 14 na, nabol jouse chu ngailutna kibol hihen ati hi ivet ahile hin, ngailutna in alhom talou, ngailutna in atam talou, itipoi ibol ho jouse hi Jesu mina ibol hi ahin. Hijongle houbung miten apha e tia kigong thil ahi jeh chun, hiche ngailutna jal a thilpeh hi kahin pe ding ahin, kahin pe jou teng le keima phat jong chu hung kichai pai ding ahitah jeh in, kasei khel kasei val alhing lou, ahoimo um le Pathen min in kingaidam ute. Tuin Mimi ngailutna jal in hiche hi themgah pe kate. Kipah me ti ding jenge. Tunin jong chanu Mimi houdan thenga keng nei ding lung nagel jong hi kipah um tah ahi. Tulai a chate ho jong koi jousen tobang kibol jou lou hin. Keiho KCBC ho jong houbung mite nin kounau jong a kipapi uvin. Hin tunin houbung sunga jong program khat aumin kahung soh jou lou ahin, hijongle hung kham kham in tia houbung hon envelope neo khat in choisah uvin, hiche hi gapeng katin. Nute ho jong chun nang nung houlim phat tengle keiho jong kahung ja diu tai tiuvin, nute jong um hung uvin lang. Idang tamtah jong seiding aumpoi. Chanu vaikunna Pathen in phatthei boh intin, chanu chapan phatthei hin boh tahen ti chu kaga vailhah nom ahin. Nute ho hung uva le hiche gapedoh leu hen phante. Hitobang phat pha eipeh uva, masapen pen a Pa Pathen thangvahna pe uten, tuni kho a jong hitobang phat ho imu thei ho, chanu jal ahi jeh in, masapen pen a Pa Pathen kathangvah in. Keiho houbung, Bera houbung jong ihin geldoh uva, hitobang phat ho eipeh u, program hin sem ho jouse Pathen, lampi ho Pathen phatthei boh hen lang. Chanu thilpeh kapeh nom in, nupi lamkai ho le Women Society lamkai ho, BYF lamkai ho le Women Society kasei khel e, amaho lamkai ho sese hung hen lang, thilpeh gapeh nom e. Tuni chanu deitah la insunga kona, insung mi, nu le pa lunglhaina, chule houbung mite lunglhaina, Pathen dan toh kitoh a, Bible thusei dungjuiya kalsong doh ding ahitah jeh in, houbung mite jong tichun ngailutna, kouna eina peuvin, hijeh chun keiho jong kakipana jal uvin, ama Pathen mina kalsonna anei ding tah jeh a chu ngailutna jal a eina kouna ho keihon jong kipana jal in ngailutna, ngailut thilpeh kahin pe diu ahin, khangthah ho, youth ho, youth ho namu le hung doh un lang, nasei nom um jongle hung sei un lang. Nupi ho hi ahung thei pouvin, nupi ho a jong hi kahin pe tha ding tan tin, houbung a toh nupi a hi ken kahin pe ding tin. Youth ho jong hung un lang. Kakipah e. Kipa umin, tuni nikho pha, phat hoi eipeuva Hatchungnung Pathen avel a thangvahna peuvin. Houbung sunga sinthei umtah, naonu, ahilouleh khat dinga chanu, khat dinga tunu Mimi in tuni a hitobang kin loupi tah ahin nei hi, houbung dingin jong kithangatpi umin, kipapi umin, thanoppi umin, Chuteng le alangkhat a sei dingin BYF ho vang chu mi khat hung lhasam chom diu hin, nute chu mi khat hung tam chom diu hin. Hijongle a ipi hita jongle houbung sung mama a lut ahi kit jeh in, kipa aumin, ama jong Pathen in ama jonte insung in vang le hamphat, thempupan ahin thumpehna banin, thempupan ahin thumpehna jouse chu hung guilhung teitei hen ti chu keima jong mopohna khat hina a chu, ama chunga kaga taopehna le vang kathumpehna chu hintin. Kipa umin sei ding tampi chu um jongle aban a sei ta tautin, kipapina le teng le tabanga chu ngailut vetsahna in houbung in jong envelope khat ahung kipe nomin, hiche hi aman jong kipah tah a hin sanpeh diuvin kahin temin ahi. Abanin tuni hin kin thempu eitohpeh uva, Reverend Pu jong houbung kin a dinga hitabang kin loupi tah eitohpeh u hijeh in, ama jong hitabanga chu aga lhai lena thao man ding beh tin envelope neo khat kahin pe nomin jong hi kin thempupan jong hin sanpeh ding kahung taovin ahi. Kei kadin lai sungin Children Department hon jong thilpeh ape nom uvin, amahon jong kiphalam lou helin thilpeh chu hung pe leu kipa um inte. Ban hi nute hin, jute jongle amahon phat hung kilah tauvinte, kakipah e. Hitabang phat loupi, phat kipah umtah eipeh uva i Pau Pathen masapen in thangvahna sangpen kahin pen ahi. Tuni khoa ichanu Mimi hi gollhah ahin bolna hin kipapi aum lheh jengin, ama hi akhangdon hinkho, chuteng le nungah hinkho amanna a hi, aloi agol lah a jong, chuteng le Pathen dei a hinkho aman a, loi le golte lah a angsin thei umtah a hinkho ahin man a, tuni gollhah loupi tah ahin bol hi keiho nute hon jong kakipapi lheh jeng uvin, hitichun ama jong Pathen in ama jonna a lhonpi intin, tunia nungah lolhing tah a, loi le gol lah a vetjui thei tah a um bangin, maban teng jongle minu lolhing tah hung hipeh hen ti hi kataopeh nau ahi. Tuhin envelope neocha kahin peh nom uvin, kaloinun hin choi hen lang pe le kipah um inte. I program uva ilut kit masang uvin, phat hin thum um jeh chun amahon ape kit utin. Amasa anungah te hon phat hin kilo uvin tin, amaho hung kichai chai teng le anu jol ho tuni nungah Nengminchong dinga anu ajol hon jong apana phat hin kilo pai pai dingin kahin teme. Tua hile anungah te ho phat kahin pe. Amasan tuni tabang phat pha le phat loupi tah eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni tabanga che kanite insunga Mimi in Pathen jal a lhahdohna thei, ahiloule Pathen thu a vaikondohna thei a pan ahin lah te ho hi kakipah lheh jeng uvin, keiho anute ho in jong kakipah nau le kangailut nau vetsahna in thilpeh kapeh nom uvin tun. Anungah te ho chu hung uvin tin, chu hin pe uvin tin, kakipah uve ti vetsahna kahin bol jeng u ahi. Pathen in alhunna te ho a, alhunna insunga phatthei boh hen lang, Pathen in malam pui jing tahen, chu phat chomcha keiho phat. Kipah uve, anu jol ho jong, thusei thei jong, lasa thei jong kaum pouvin. Ijeh a chu alen pen ti tah nge in anu jol ho hi. Kakoma tounu kaganse a ahile, kadam hih e tin, lou ni a kache thei tin ahung kit tahi. Aseimo pen nu kei chunga ahin lhunsah uve. Keiho jong kakipah uve, Mimi chunga adam theina dingin. Bel neo khat kagong uvin anute hon, anun hin choi hen lang, ga pedoh hen in ti keiho phat chu chan chu tante. I program ana lut kit utin, tua le vahchoi la sah. Hiche nungah chengnu Kipgen aman ahin sah peh uvin tin, aman ahin sah chai teng le insung mite houlim dinga kigo ho jouse, phat la dinga kigo ho jouse, aban ban a ahin la pai pai diuvin, insung mite ho temna kanei in, tun vahchoi la sa dingin nungah chengnu kahin kou e. O ka nao Boinu, Pakai jin eipe, ka vahchoi dei la. Insung le vang kholai sungin, na hung pa in melhoi selin, insung le Pakai lungthaina in. O, o, Linchitan Boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phan lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, insung le Pakai lungthaina in. O, o, Linchitan Boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phan lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. Pakai na cha hi akineina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, insung le Pakai lungthaina in. O, o, Linchitan Boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phan lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khomin. O ka chunnu ngai, che tang kate, kei nei dingin. Ka toi don lai lheh jongle, na thu hin nel nel pong kate, insung le Pakai lungthaina in. O, o, Linchi nge henu. Kei nei dingin che tange. Hamsa pha a ka hung kit e. Pakai insung mite phat kan hongin, aban neicha hung kilhah tau diuvin, insung mite ho phat kan pe in ahi. Kaga houlim gon lou thim in, pute ho kaga ngansi thim le, nunglam thima kaga tou hin, kei chu ngansi thim kit u hin tin. Aumlou a chu kahi pouvin, katama katam u hin, a-ong hom lai hi kalhom jep u hin tin, ina ngai thim u hin lang. Tuni tabang chanu Mimin kin loupi tah bol a, kei jong pate ho lah a neo lang tah a jong le, houlim thei dinga kaum jin, amasan Pathen kathangvah in, chuteng le hitabang in tongdoh chanu chunga jong kipana kahin sei in, chuteng le ahung kikhom sopi u le nao, keng le kanga ho jong, tabang kin hung jep hoipeh uva, insung mite lhasam tah jong le hung nanghon kakin hung jep hoipeh jeh uvin, nachung uva kakipah in, chuteng le gamkomte ahin nachung uva kipa thu kahin sei masa in. Program chu kavetna ahile sao suh jen jun jeng in, insung mite phat chu kei hin kinga le lim tin ho jong kihoulim ponte ti jong kana gel e. Katou a ahile kaning kimo halhal in kei hi phat ho hi chomcha cha chi a ahile tha nom in ahivang in thu hin sei teng achom lam hi, asao lam hi ana kihe ji pon. Tuna hi, ahipi le Koulal ahin, chuteng le Thangboi ahin, chuteng Kousesat ahin, adang dang ho, kapate lah a dinga chu, kapa Janglal ahin, chuteng le kapa Paolian ahin. Amaho jong hi ga houlim diu ham ti chu kana gel in. Amaho jong lim mel chu kamu pon. Kapa hi ga hat jep le, tuna hi katunu lhahdohna a hi phatthei kahung buh thei tia hi kigo vang phen ahi. Go ahung juh le themkhat atha hat mona kah chun dammo khat in ahin phat. Atha hi aum thei tapon ahile. Ngapchen lang le tou mun jong le, chapang ho ijat houlim jong leu chun ken cheng khat cheng ni kasei ti chu, katunu kavailhah ding chuteng le phatthei kaboh ti chu kei kin ahi ati ahi. Tuni hin kaga vetna ahile, tuna kin kibol hi, chulai insunga dinga hin kahin sei sao thim de, asot le jong sot inte, apal jong le pal tante. Nahon, lemna thusei a chu lemna thu bou sei te hin kin kibol lo dan ho hi sei chamkim jong hi jong le, akham kham a kahin sei doh te hin. Chuche chun, tuna hi, chulai a api jong hi dam ahile, cheng khat cheng ni aga sei dinga kilom tah hin, chuteng le sa langa api jong bu che vei kit in, nosuk mo hel in ahung khang kit in. Hiti chu ahi jeh chun chapang ho hi kahung kilhah diu ahin. Keiho phat chu ahitai tia chu kakilah diu chu himai tan tin. Pate ho ahoulim ding aumlou jeh chun, ei jong hi thusei lasa thei chu kipon, thing umlouna go pang e ti pa hi kahin tho maimai go tho chu ahi. Insung mite phat ahung dinga chu ahung din maimai. Hijongle, ipi hile tuna hi, keiho Kaochanghung te insunga hin kaga tamtah chu kaga sei nom pon ahivangin, Kaochanghung te hi, ka upa teu, Pen Plen te lon, Talou lon apouvin. Kei u hin, Lonjang kapo uhin. Chuteng le, Sanhaolei ten Kaochanghung akimin bol pa hi apo uhin. Hitia chu kahung kitol tol uva. Mimo lheh jongleu, haosa khat chu kahi uhin. Tuna hi, ka pahen kho hi dam ahen lang hile, Thu tamtah ijah diu ahin, chuteng le sei jong asei doh ding, atunu chunga hi la jong abol ding. Keiho hi kamimo uvin hichu kabol thei pouvin. Chulai a cheng jong hi kei jong kamimo in, Koulal ahi ti kina ahile, ahoulim ding tah uva kaum lou na kah uva chun, ka u Nem hin kisonpi ta chu einei hin, ahivang kei jong ama gel vang chu kahi jou pon, tunin chan gei in jong ama hi aboi dan dan hi, lunggel ji, an neh ji, tui don ji, helou lou a hi kipei ahin. Ahivang chun kei in, chulang insunga hapi a kakipei ding kakiphalam kit in. Tu le be ho ngaima khat, lunggel khat sei a, tu le be hon adeilou khat seidoh a, hapan behseh jong kanom kit pon ti chun kei jong kikao thim in, tu le be toh na hapan uva nahon kin chu nabol hoi uva ahile, insung min anu kajui le apha e ti pa hi ken kagel e. Hijeh chun, eiha kineppi jeh vang chun, akah lah a sei ding sah ding kah lah khat khat na bou chu kana sei ji ahin. Thil hi ahung kipatna kon hin Mimi ahung thum niu, amasapen ni ajingkah in ahung lhai tou pai in, kei imacha helou pa koma chun athu chu asei in, ken jong akham kham chun kaga donbut in, mabana hiti hiding, mabana hiti hiding, keiho kahung ngaina diu chu phat chu hung um ding ti ho jong chu kaseipeh in. Angai ham, angailou ham, ipi ham chu kahe deh pon. Tichun aban ban chun ahung kitol in ahile, kin in nei ding kon chu khat uva hin go ahung ju tan ahile, ama jong alunggim lheh jeng in, hitichun Pathen in phat pha phat noi ho hi eipeuvin, gal le tol lah a leng hilong leu hen, hitichun, gu le dai ho jong aphat chan eikham tangpi uvin, hol in ho jong hi matah a chu kaga sah uva ahile, gu chu ahung ju kit le, kathakon chu aban chu ana konsah be kit in, hitichun ana pol le, tunin kho aphah in, alim anom tah in itou thei uvin. Hichea hi kaga ngaito le, Kou Nem hi akihoupi, akihoumatpi ding, abepu toh jong ichan pha ham chu kahepon, Koulal hi, nilhah khat hi kakikhom uvin, tun lha nang napan ding ahi katiuvin, insung mi ho jong chu taona kamansah uva ahile, kikhenna geng gei hin manpi uvin. Keiho jong chu, aman pou le ahi jeng e katiuvin. Chadonna ding toh hin kom in ati ahin, kikhenna ding gei a hin man ahin. Chan gei a chu lungmol a ahitan Koulal jong hin. Tuna hi ipi ahin toh dam, ipi ahin bol dam ti chu program a hi amin um ahin. Abol lou chu aphatna ahile, apha ahin tin aphat lou jongle, nuisat jongle, vitamin a la diu ahi jeng e ti chu kahin seidoh nom ahin. Ipi jongle, kin jong hitabang chan gei a hi toh ding ahi, Kou Nem hin agel lou ahi. Kakikhop uva ahile, ama hin insah inlhang toh, houlhacha themkhat ngailut cheng toh, kah lah khat le ni kikou khom a bol dinga chu ana kigo ahi. Ahivang tuni kavetna ahile, tabang mihem ho kaga mu a, nangho mai kamu a ahile, athilbol hi numei khat bol dingin kidang kasah in, achunga kakipah in, apha nom in, achanga numei khat hi a, chan gei atohdoh thei kagel a ahile, itobanga lunglen ahitam ti hi, ama chunga jong hin, insung mi talhen, kipa thu atum ben in kaga sei in, kaga ngaito ahile, jou teng le achaina teng le, nuijatna dingin athilbol khat kahin sei ding ahin, chuchu achaina kahin man ding ahin. Ipi jongle tuni hin, kachanu Mimi, ipi jongle nang Pathen lungsetna jal a, nachenna tui a kona Pathen in, seilen vanlen nahin suh a. Mihem insung in apha jou lou, adel a, angaichatna, gon a, agondoh jou lou nangman. Napa lhacham hen lang, nanu lhacham hen lang, insung lhacham jongle, hitabanga mipi het le Pathen hetna, jinei ning nahin gondoh hi. Nang chunga jong kakipah in Pathen in phatthei naboh intin, chuteng le nungah lai khang chu jat chom ahin, sana khang nan lhahdoh teng le, khosung chu ahi, nachenna ding koi chom chu ahipoi hijongle, jouva minister pan tamtah chu aseitan hijongle, napa hina jal neocha khat gasei ing katin, nakeng neina a, nangman jong nanu ngah khanga, nahinkho naman hi, iti naman ham, Pathen thu toh kitoh a naman a chan gei nahin tohdoh thei ahile, nupi khang nahin tohdoh na dinga hi, kisanga nem joh a, Pathen sunga nahung kalson lou ahile, mi upa ji nahi ti ahin, hijeh chun tulai hin kihil jong ngaipon, kipho jong ngaipon, ahivangin napa hina jal chun kahung dingdoh ngal in, nakeng nei ding tah jeh in, ipi hijongle, nungah khang le, sana khang le, nupi pat khang chu ahung kikhel ding dan chu, aphat phat chun ahin kuh leng ding ahin, nahin het ding ahin, hijongle, chemkhat le gasei louva, phaimo kasah jeh a chu, nang jong Pathen phattheibohna jal a, tabang nahin tohdoh na hi Pathen namalsomna, leiset mihem in ichihna le ithepna, vai ihop louna ahile leiset hi lehthal a ahin, hijeh chun nang jong amasapen a taona a kona hi insung namupui tou ding hi kahin tem nomna pen ahin. Tunin, insung mite thalheng in nang jong nachena vangphan lang, hamphan lang, chaneng nahi hen lang, ahiloule chihna thepna lang hihen lang, ipi lampi jouse jongle, insung miten kamcheng uva Pathen min phatthei naboh intin, keihon jong insung miten phatthei kaboh uvin, nang jong kalsonna adamthei in lang, phatthei in lang, minsotna le damsotna neitan ti chu kahin phondoh ahin tin, tamtah gasei ding chu kagasei vang chun, phat le nikho jong chu ahung sao jep jing tan, hijeh chun nanun napan genthei tah a nahin simtou peh a, chan gei nahin tohdoh na chunga, nang chunga jong kipa thu kagasei in, achaina in ipi jongle nanu alunggim val in, chulai insunga dinga tupa haopu atot atot in, tuna hi kadindoh thei ahile kaseidoh ding, pu nang dingdoh in lang, tichun seiyo eiti tin, tohna tabang na asei sei. Pu Nem hi alungdong val, iti ti dam kisong lel val, tukan anga pu, lunggim tah chu ama kuva hi ani ahile, akuva neh hi alhai le, alhai bung jou lou, ana chu aven ahile, 10 nona hi, kuva ana lhai. Kidang tah khat chu ana bol lou ahi. Kaga ngaito ahile, kalung jong asen, nuiya jong um in. Hijeh chun, nungin, kadinga hi chan geiya hi lunggim ahi ti pa hi, ahi, kahin ti, ipi le. Achai a, pa me chan si tan te. Masapen in, kapa, aum talou, Khonlen Chongpu jal a kahin pin. Jouse kagel ji le. Tun jong kalhahsam nau neimusoh kei. Ama um le, ichan gei le, anom tadem ti kagel le. Kapa ju hi. Kapa um le, athanop ding dan le. Insung mite jong kiul lah lah jeng ding khun kagel ding ahile. Na kasa. Ipi jongle, kapa khat. Kapa hin khulam Molvom a um ahile, langa hin hung toupeh le kati e, koi langa um ahitam. Ngong tu bol nga. Tun, katute hon phat chomcha kaman nom u tin, tun amaho phat ga pe ta ding e. Kipa umin, amasa in hitabang phat hoitah le phat pha eipiu Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia hi akikom khom a, gollhang ho jong jao ahin, hoilang, hoilang gei kamu tam kahe tapouvin, hijongle keiho aum chengin, kachate ho, tute ho kahiuvin, kahung kigom khom uvin, thupi tah ahi hijongle, 100 12 kahin dong khom uvin, tuni in, kasopinu, kanaonu Mimi ajineina dinga, Pathen panpina achan jinga, chule ama jong ajineina a, hatah a ahung pan theina dingin, tin ngailutna vetsahna in hiche blanket hi, man lhomcha hijing jongle man tamtah in eisanpeh uvin, kahin temin tun keihon, hiche thilpeh hi nei tauvinge. Kei jong phat ga kivuh ing katin. Amasapen in tuni nikho a hitabang phat hoi phat pha eipeuva Pathen thangvah umin, tahsa le lhagao a insung khosap tah kahi uve. Jong jong le mi phat nangma nei ngailutna hi kithang in icho jal in nangma chung cheh kipah thu kasei in Pathen kathangvah e. Tuni nikho a hi Mimi chunga kipa thu kaga sei in. Kei vang gollhah ho jong tup jong kana tup lou. Sum le pai dan boi dan ho hi kaga gel a hile. Tup jong kana tup lou, bol jong kana bol hih in. Aman ahin bol doh in, chuteng le. Pathen natong tah a kichen ding ti ho jong hi kana dat thei hih in ken. Ajeh chu mi lhasam khi jeh in kam ngeilou, ngeilou jong khi in, cho jeh hin, cho jong kana dat thei hih in. Ka dat thei lou jouse toh aman ahin bol doh in ahile. Ama jal in Pathen kathangvah in. Ama chunga kipa thu kaga sei e. Ating le mi thu hi themkhat kaga sei nom in. Ama hi jing tho ana thase in. Ina kaum lai chun. Tua vang hi apon tho tai ana kicha vang hi. Jing tho ana thase jeh in kapu dam lai in. Kapu chu jingkah matah tah a eina tah tho ji u ahin. Kapu hin tho tho ding le kot ahin hong ji in, tho tauvin ahin ti ding le ama hi atho ga dan in ga tou ji in taona kiman bang a khun ga um ji in. Ati le. Kei ka tho ding le chun ama nom tah sot tah in kit ji ta na, ati le chun kapu chun adang ho chu adon ji lou ta e. Kei ka tho ding le chun. Talang hi jing tho ho jong chu abol tho ta e. Ati le. Kei jong hi cha li kanei in, abon chu kei ahin aman, kanei a pat kacha thei gei gei in eina umpi in. Akhop ten hi ti hin, athum chan a kanei a khun. Aban kanei ding le kati ahile, he kati aban nei be ding a nakigot nalai. Eina ti. Kanei ding jouse, kanei a, einga doh a, chujou a ji nei jeh in ama chunga jong kipa thu kaga sei e. Tuni hi kasei lou ahile, phat dang um talou ding jeh a chu, kahung din doh ahi in. Mi kane, mi lungneo khi jeh hin kahung din doh nom lou ahi in, ahivang a chu. Kiham bol tah a kahung din doh. Kacha nei ding jouse einga doh a, tia chu. Ahahsa jouse. Kei bol ding jouse, genthei ahin thoh a. Asun jan umlou a, nao e ahin sop ma, naosen ahin sinpeh a. Tua hi kei na vahsel a ka um thei jeh in, avel vel in kipa thu kasei in ama jong vangpha hen lang. Chuteng le, achenna a, aji ate akhang asopi u le nao toh kingailu tah le, hung kitoh tah in, hung cheng jing hen ti chu. Achaina a kahin tepna nom hi seikhel seibal um le Pathen in eingai. Amasapen in kin thempu a eipanpi Minister pa ahin, chuteng le, houbacha ho, Reverend ho hihen lang, chuteng le, haosa upa, chuteng le, Mimi dinga apute, kei dinga kasopi ho. Chuteng le, mipi hijat eingailu a hung kalsong ho jouse, naboncha chung uva kakipana kahin phongin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuni a hi, numei hi, kiti hi, houlim hi ahin, mi lungneo kahi jeh hin. Tuni hi, mitlhi vat khat jong vatsah lou ding, Mimi hi kipah tah a kalhah nom a kana kigot hin. Ahivangin, mihem hina in akikitim jou ji pon. Hiche jeh hin, kalhahsamna ngaidam kahin thum e. Numo ana sa hon lang, ajeh a kasei bangin, insunga hin, Palen Chongpu hi dam hen lang le, tuni nikho a, ei chu ahile, eisol le le a chun, chang khat chang ni a chun kipang nan tin hijongle, kaga gel a ahile, insunga ahoulim ding tah uva jong kasopi ho hi, kapate alen chang ho la ahung jou lou u ham, ita ham kahepon. Amaho la ahung pouvin, keiho, Keng ahin, Thangboi ahin, kakibang soh kei uvin, asei thei pen, abol thei pen jong kium chom lou ahin, ahivangin, tuni a hitabang kin kahin boldoh na thei u hi, Keng ahin, kasopi ho, neipanhuna jal u ahi jeh in, amaho chunga jong kakipana kahin phongin, tuni a hin leiset a hinkho chomcha inei sung uva hi, hitabang nikho mu dinga kataona le kathumna te ho mu thei a eikoi a Pathen thangvahna kahin pe kit in, janlhah chun kahin, kalunggel le kangaito jouse chu kalunga chun abei jengin, ajeh chu insunga chapang ho a dinga jong apiu ahin, veng khat na cheng, in kinai cha khat na, in sa in lhanga cheng kahi jeh uvin, kanu hinkho ahung bei jeng le, iti ding ham, kalung chu abei jengin, vangse kahung kisa lheh jengin, kanu koma chun kache in, kanu, katin, kangaidam kaga thumin, natunu phatthei hin boh in vana konin katin. Kaga gel a ahile, ipi hijongle Pathen in amaho jong atoupi ding, alhamon ding sopi tamtah apen tin, hilai a jong hijat khamkham a ikikhop thei ho hi Pathen lungsetna kachang uve ti kahin phondoh a kahin sei e. Pathen kahin thangvah kit e, chujeh jong chun tunin thilpeh tamtah ahilou ahile kipana jal a bolnom tamtah um jongle kabol jou pon. Tuni api jong hi chat theilouva kum ni val kahin sasah u ahitan. Ama beh jong touna chang khat chang ni eiga seipeh thei le, kanom lheh jengin chong chu kachang jou kit tapouvin. Ama jong Mimi hitabang bang ding ahi iti ahile, ha, kakap jeh in, Ningmin chong chu kangai tave ati jin, akap khop teng le asumil kit in. Chomkhat lou teng le ipi nabol u nangai te, isei kit jongle, akap kha kit, akap chai teng le asumil kit jitan. Ipi aga geldoh ji vang a khu, alunga khu mang pai kit ji ahitan. Ama jong hi tuni jong hin ipi abol ahidem ti hin lunggim, alunggim peh jong um intin, akipa peh jong um intin, akap peh jong um intin. Hijongle api alupna chunga atunu angai a akap thei a ni jong chu ni avangpha nalai je ti chu kaseipeh hintin. Tuni ahin, leiset hinkho chomcha inei sung uva chu mihem chu jinei dinga Pathen in eisem a, jinei thei a, jinei thei dinga ichan jong chu Pathen loupina, Pathen lungsetna kichang ahi ti jong naga geldoh tha dingin kahin temin. Hatneo ahin, Mimi ahin, kaga gel a ahile, Hatneo chenna insung jong Pathen he ahiuvin, kalung among lheh jengin, Pu Sema ahin, ka u ahin, amani jong kakineppi jin, kalungmonpi in. Tun jong Mimi chenna ding jong kaga gel le, kapu teni, Hechin le kapu jong kaga gel a ahile, Aji ding pa jong hitia chu kaga lungmonpi lheh jengin, kalungmonpi lheh jengin, acheng ding nu hin akijo jou ding nam ti pa bou kagel le kalung akhamin, icha chenna ding khat chu nute ho jousen gagel leu hen, Pathen helou hihen lang achenna chu, akinanna te insung hile akilungmon lou ding dan chu. Tua hin Hatneo hi in, Mimi ahin, amani chenna ding vang hi, achenna vang hi kagel a ahile, kakineppi in, kalungmonpi in, khoh kasapoi ati chu. Pathen lungsetna achang hon e ti kahet jeh in Pathen kathangvah in, amaho jal in kakipana le Pathen thangvahna kahin pe kit e. Tuni ahin kei hin thil khat aum ahile, apu kahi jengin la hi kangaina jing. La sah sah ding chu koi koi te kasei le, Mimin la hi jat jat chu sah le program umlou ding in, nabah sah jeng e atin, chujeh chun la jong khat le ni hi kahin kilhen a, isah u ahitan, nungah gon hon jong eisah peh un. Amaho jal in jong la eisah peh ho chunga jong kipa thu kahin phongin, la ngei tah tah min eisah peh hen lang kingai ngai jing le ti hi kaga ngai um jin. Hijongle, tabang eima deidei a chu program kimang theilou hijeh chun, tun phat jong hung kino tan, sa a insung mite iga gel jongle, kipah tah a thu seisei ding jong kioimona khat akinei jin, thusei ji jong kahe tapon, hijongle, tuni ahin kipana jal in, keiman imacha cha ahipon hijongle, ngailutna vetsahna in thil pon themkhat kahin hom nom in, tuni a minister la eipanpeh. Small pa, ne, ne, mo. Anu, Simon nu ho. Bana Naonunthem. Bana anao Joyce. Bana ani Kimkhoneng. Ani Helam. Bana U Chongneo. Api Kimchong, abana Anu Len, Aningboi. Bana anu Nini. Bana anu Moineo. Bana u Boinu. Chun abepu, Pu Ngulkhomang. Bana apa Lammang. Bana anu Hailam. Bana anu Neichong. Anu Neiting ko he, chanu. Tun apu, Mimi dinga apu jolpa, Pu Henkholam kan kou ve. Bana Mimi ga. Oi, mai mo, ma kunga. Chi anu Kimboi. Thangin bu ni bolpi ya, anu Kimboi chun opi nan te kati ma lo. Bana Jajai, Jai. Bana Nungah Chingnu. Bana hin defense ho hin tuni chan geiya gal kipatna pat amaho jalin lungmong tah a khosunga i um thei uvin. Pathen in ei umpi uvin, Pathen in ei umpina ban uva amaho jalin gal i to i do jou uvin, ei vengbit uvin, nunao chapang jongle lungmong tah a khosunga tuni chan geiya hitabang kin i nei theina ho amaho jal ahi jeh in, amaho chunga ka kipana kahin phong e, tun amaho chu lekha neocha hin lahpeh leu kate. Abanin, Mimi jong Bible hin, hinkho uva dinga ihin pe chu Bible hin Pathen kom ilhun chan gei uva dinga ikipohlut diu Bible hin. Hiche hi nasim jinga ahile, nagentheina a jong thoh jouvin atin, nakipana a jong kipah Pathen thangvah jingna Bible ihet soh kei le hiche hi kahin pe nom in hiche. Tang le hila nasim sim. Kabol khel, kasei khel aum jongle eina hethem un lang. Tuni kihol lhasam tah jongle hall sunga kihol kinna, eihung lhahpeh ho, eitoupeh ho, naboncha chunga kipa thu kahin seijin, namakho uva Pathen in phatthei naboh jing tauhen, chan chu tante kei phat. Kasei hai khat aumin, Mimi, achenna dingte hi, nana kigin them diu ahi jeh chu ama hi in ahen ni ni le. Athang, amu jouse chu aseh pha umlou. Ahal lhah jeng jing. Chuche chu kahin seipeh u hi tile. Kipa thu keu seh seh in imacha ape hen ti mai thei u hin. Ika toh hile, sei ding jouse chu ana kikhai mil in. Keiho jong, keiho insung in jong, Mimi ngailutna jal a, tia chu kabol thei kham chu, kana toh tai ati chu kahin hetsah e. Insung mite ahoulim ding adang um talou le, aban cha lou tin. Aban program ilut masang uvin, injou chun KY ho chun phat chan lap jou lou jeh chun phat mun khat nei pe kit uvin ati jeh chun tun khosung khangthah te ho phat mun ga peu tin, amahon hung kilah uvin tin. Amahon hung kilah chai chai ding leu, tunia kin neinu nungah Nengminchang Mimi ama phat ahin lah pai pai dingin ama phat kahin pe e. Amasapen tin, insung mite ho hin, phat kahin lap lou jeh in ngaidam kahin thum uvin, boina neo neo ana um jeh in, phat chan hung thei tapouvin. Phat hung chu, hin lah da thei jeng hin langa ho, pi de ho lou siu, hin pi jeng thei hin hijongle, tuni nikho a, kaloinu kilhahdoh nia hi. Cheng khat cheng ni beh gasei lou ding chu jou tele. Khosung mi hin hung kikhom hon jong. Khosunga hi khangthah lamkai ho ahilou le KY lamkai ho hi umlou ngam ham nani kingai thei u hin. Thil tampi sei ding jong chu, sei ding jouse jong sei chai tauvin. Keihon jong, kaloinu ahilou le kagolnu Pathen hou toh kitoh a, keng neina, nei da ding jeh in, kakipah uvin, kakiletsahpi uvin. Hijeh chun, thilpeh neocha jongle, laiya hi, mipi angsunga hi, ahilou le, langa kahin peh nom jeh uva, phat kahin kithum u hin, tun kaloi ho khat penpen in, thilpeh hi, enjoy in tin, keiho phat, chan chu inte. Thilpeh kahin peh u hi, athil a vang imacha ahipon hijongle, kipah tah a neina sanpeh ding uvin, kahung tao kit in ahi. Keithelmanbi Youth Association, Kangpokpi District, Manipur 795122. Melchihna thilpeh, nungah Nengminchang Sitlhou, alias Mimi. Pathen hou toh kitoh a, keng neina nanei ding tah jeh in nakhangthah chankhompi changin kakipah nau vetsahna. Hiche melchihna hi kahin peuve. Minu lolhing tah hung hi din Pathen in phattheina boh jing tahen. Date Keithelmanbi, 8 May 2024, Lunminsang Kipgen, President KYF, Homlun Singsit, General Secretary KYF, chan chu tate. Masan tabang, kahung pen lhah a pat na damna eipeh a, tuni nikho chan dia damna eipeh a, hitabang phat ho mu thei dinga damna eipeh a Pathen kathangvah in, chule, tuni hi veng sunga tia chu veng sung jeng seh hilou a, kei a dinga kapi ahi in, tia chu ama, het man lou tah tia chu thina ahin toh ahile, anom mo in hijongle, kaga gel gel kit na thim mo kakisah in, ajeh chu kin kibol dinga pat na hi gu ahung juh juh phat na chun kalunggim val jeng in, pastor ho hi abon uva message kathot in, eihin taopeh uvo, hui le go phatna dingin katin, kei jong hui le go phatna dinga bou chun katao tao in, mithi louna dingin jong kana tao man kit tai. Kaga gel a ahile, Pathen in kataona eisanpeh in, ahivanga kathum lou khat, tabang ahung lhun jeh ahin thim mo kakisah in hijongle, hi tuni a hitabang hui le go ho a kona eihuhdoh na diuva taona eimanpeh ho jouse le kei jong katao jal a Pathen in kataona eisanpeh ahi ti kahet jeh in Pathen kathangvah in, chule abana, tuni nikho a hi kapute ho tampi ahung thei tapon ajeh chu jan hi a kapi chulai venga thi ama jeh a hin tia chun kapute ho tampi hin jan hi chu ihung jan lhah chun ihung kilhahdoh tauvin, amaho in jong apeh diu hihen lang vang eithumpeh nau hijongle jan hi lhah chun ahung kiboldoh gam tauvin, tuni akin nikho a eibolpeh hijongleu, jan hi a ihung bolpeh tah jeh uvin amaho um ta hijongleu, amaho chunga jong kakipana kahin phongin. Chule tuni nikho a hiche lai muna minister a eipanpeh kapu, ama jong kei dinga kapu ahi kit in ama chunga jong kakipana kaphongin, chule, hou lamkai ho jouse naboncha kei uva hiche lai muna nahung lhatpeh jeh uvin nachung cheh uva kipana kahin phongin, chule, keiho seh seh, kin hin gong jongle veng nangho nahung lhat lou uva le lolhing lou ding ahi jeh in, kaloi kagol hihen lang, kanu dol, kapa dol, kapi kapute hihen lang, mi tampi hiche lai muna kei dinga vang thumpeh dinga nahung kalson soh kei jeh uvin nachung cheh uva kakipana kahin phongin, tia chun, genthei hahsa kihi jeh in eingailu ding hi, hitobang kin, tia chu amaho insunga dinga eidei khen nau, hiche nikho a pat na chun kagel in ahile, insunga hi genthei hahsatna, jachatna thei tampi kana to jeh uva hin, kaga kisong lel jin tia chun Pathen koma kataovin, hitobang nikho hi hin kimang jongle, tia chu, idei banga jong hung chelha thei ta hinte ti kakigel jin, tia chun ahung nilhah uva pat na hin Pathen koma taona kamangin. Kakin lolhinna dinga eingailu ding nu le pa, pi le pu, Pathen nangman neipeh lou le kei a dinga vang koima umpoi kati ahile, Pathen in kataona asangin tia chun. Kakin hung kigol a pat na hin tia chun, kapa ti ho hi lang koi hijongle, kakin a dinga hin ahung kisa lunggim uva pat na hin, in a ahung kikhop ding le aboi ji dan ho kavet na ahile, kei hi koimacha in a kholai kaleng khapon tia chun, kahung letna a pat na hin tia chun, mi lah a lha thei kahi a pat na hin houin a kakimangcha in, kani, kapi kapu te in a kholai jong kaleng hin tia chun houin seh seh a khun ti khun kakimangcha jengin, ahile, Pathen in ama dinga phat ti ho kapeh jeh ahi, eingailu ding nu le pa, ken kavil lou vangin eipeh jeh in, Pathen kathangvah in. Chule, tuni a jong hi, kakin lolhinna dinga hi, sum le pai a jong, eikithopi mi tampi aumin, kaloi kagol jong hi in, chule, kanu kapa te, kapi kapu ten hiche kin lolhinna dinga hin, keiho insunga hin, kapohdoh diu imacha umlou jeh in amaho hin, ahung kithokhom uvin thil tampi jong eisempeh uvin, natoh ding kipatna patna jong tia chu chini bong nung ho kisan jong hi keihon choman le hel in mi tampi hin ahung thah, ahung thah jeng uvin ahile. Hitobang chan geiya ngailutna kachan hi Pathen in vang adinga phat kapeh jeh in, Pathen in kei dingin thilpha tampi eibolpeh ti kahet jeh in, Pathen kathangvah vah jeng in ahi. Chule eingailu a nu le pa, pi le pu kadinga thil tohdoh ho jouse kakin a hung kimangcha tuni nikho geiya kadinga vang eithumpeh dinga hung kalsong nabonchauva kei chung uva kakipana kahin phong kit e. Chule, kalung ahung mang jin thil sei ding kati jongle, chule, tia chun sei ding dol ham, seilou ding dol ham jong kahethei ji pon, hijongle kakipana jal a thil tampi kasei nom in. Tia chun, Simon toh keini jong, tia chun keini jong kingai hon jongleng, tia chun kagel in ahile, amaho insung Pathen he, insung ahi jeh uvin kei insung kaga kivet teng le kaja hung sa jin. Ijeh inem amaho in jong, ama in ipi sei jongle, anu apa aphatsah lou ahile hithei ding ponte tin kana gel jin jongle, anu apa in jong Pathen nahet jal lou a, keiho insung velou a tia chu, nangho in jong, nangho insunga dinga tia chu, nei deilhen nauva hin nangho chunga jong kakipana kahin phong e. Kagel jin ahile, tabang kihoi kigon teng mi anu apa in lung kitoh tah tia, natoh khom a hoi tah ti lhai khom a hin, keiho a chu, nei hetsah u hijongle, chua ti sei da tang katin kanu hi, kin ahung kipat dinga pat na hin achangseh tabang in alhai. Ka u Kholen toh hijon amani hi kitho hon. Mi kou ding ho hen lang kani ti ho toh ahung kitho uvin tia chun amaho seh seh alhai jeng in ahivang kei in mun a kei kathil ding seh seh a kakiboi jin ahivang amaho hi apotdoh teng leu in a mi kholai hung teng le mi kou a vadoh jong leu kanu hi phone kabol in kaginah pi jin ipi jong pha seh le napotdoh mi in a kholai hung a kati jin mi kaga kou he ti jong le kaginah pi jin. Kei, ka inkoten eikhohsah dan dan u hi, hitabang a hi eikhohsah uvin ahivang kei hi khohsah thei in jong kana um ji hin. Kadeidei kakisei in, mi boi, mi lunggim jong hepha louvin kadeidei in kakiphin ji in. Ahivang kanu toh ka u Kholen hin, hiti chan gei ahung kipei hon in, midang ho chu ahung kipei poi kati pon ahivang amani hin kakin lolhin theina ding hin alungthim hon tampi ahin sem hon in kapa jong tia chun ama jong imacha ho tia chu geldoh thei hih jongle ama in jong, tia chu eikipapi ding kakineppi in chule ama jong tia chu mabana ken kadalhah nungsang teng le jong insunga hi phatecha kanu toh kilungtoh tah hinkho aman hon a phatecha inchenna sem diu hi kakinepna ahin. Chule kadinga thilpha eibolpeh ho jouse hi ken kalethuh nom in ahivang kabolpeh thei imacha aumpon chujongle. Khat khat, Kaloi kagol ho kamu jongle, ipi them kalhatna hung sot phat na hin, amaho lim kamu jongle kana kap jin hin, alunghang jiuvin Simon in nung khat vei. Akipah lou nahi ham, phat seh le kap, kap, kap atin. Ahivang a hi ipi them kalhatna sot phat na hin kaloi ho hi kavet ahile kalung ahel jin. Chule. Tuni nikho a jong kakin ihung jep hoipeh uvin natohna a hihen lang ipi lam hijongle, tia chun natohna veng sung ward ho hihen lang lhacha ho hijongle, tia chun na tampi eitohpeh uvin nangho jal a jong kin lolhing ahi jeh in nangho chunga jong kakipana kahin phongin chule. Mabana jong, tia kajotna ding, Simon hi in ama jong Pathen natong ding ahi jeh in. Keima, keini hina a vang chu kahung lhahsam lhon ding ahi jeh in, tia chun. Nangho in neihin taopeh jing uva, tia chu kei in jong ama jong Pathen lenggam a natohna ahi hoitah a kakithopi jou a, ama lunglhaina jong ahi a, Pathen lunglhaina jong ahi a, chule. Kachenna insunga jong kanu kapa te lungtoh kha hitheina dingin nanghon jong neitaopeh jing uvin tin naboncha kei kom uva kahung tao kit e. Chule tin, tuni nikho a hi, chulai muna kin a ihung lhatpeh ho, houbung ho, kakikou ho jouse jong, neihung lhatpeh jeh uvin jong kakipah uvin, chule keiho a kona imacha bolpeh thei nahi jongleng thil themkhat kahin kigon in, hiche ho jouse hi aban ban a neihin sanpeh diuvin kahin teme. Amasapen a, TV, ha? Amasapen in, TBA houbung ho. Abana Society ho, nute ho, hin ga pe ho. Abana Children Department ho, hin ga pe ho. BYF ho. Abana KCBC houbung ho. Abana nute, hihen lang BYF aban bana ihung pe uvo. Nute ho. Tua KBC. Abana nute ho. Nute ho KBC a. BYD a. Ana chu kajol ho kakikouvin, amaho chu ahung uva le koi koi hung a ham, chilanga ga hung doh ho. Abana, kakipana jalin kapute ho jong thilpeh kapeh nomin kapu Jampu. Ama vang chu tuni kahung theilou ding ahi tin. Lai kin a kaga lhat ding ahi tin. Mama. Kapu Mama. Chi, ama hung chi thei ahi. Pu Seikhulun. Thema. Kapi Thema. Umlou na, hetin la. Kanunga he ba ama. Umlou na ama. Abana kani Boise. Kani Boise hoilai maha. Hoilai, kani Chin. Abana kani Joujam hung pai pai o. Abanin bol lou di dol ham jong kahe hih in, ahivanga kanu in hichan geiya eiboipi jeh in ama chunga kipa jal in kanu jong ponve khat kei mina ana kisim dingin kapeh nom e. Abana hi, tunia kaloi kagol ho, ka inkote jong chun akipeh in, ahivanga hiche Golden Choir ho kakigon in, ajeh chu ipi ham tile, hiche sanga len kigon jong le noh phah tah diu ahin, cha la khel teng leu, kei mina geldohna diuva, cha kiomna diuva, kei mina ana kisim diuva chu, hiche sanga neo jong le boi di, hiche sanga len jong le len phah sah kiti jeh uva chu phabep seu dinga chu neo jong le khan kigon ni khat in lahpeh uvo. Tua hile, kei phat chaina hi ditan, chua chu, injo a kasei ho chu, in nangho in jong, tuni nikho kin ho kichai ta jongle, na in mun cheh u hen lang, hoilai na umnau hijongle, keini dinga tia chu, Pathen lenggam katoh khom hon na dinga, Pathen lungdei a katoh doh jo hon na dingin tia chun vang hin thumpi jing uvin lang, chule tuni nikho a hi, kei a dinga achaina hi ditan, kaloi kagol ho toh vahchoi la khat kasah khom nom in, ken kaga kidei lhen kit in, tunia asah ho, amasapa jong ken kakidei lhen kit in, tua jong hi kaga kidei lhen nom kit in, tua kadei lhen pa hi ipi jeh ham tile, ka insung, hiche te la hi choir kajao a pat na kaga gel in hile, ka insung dinga kisem tobang a kagel jin hile, hiche hin kaga dei lhen in, Pathen in ka insung hibanga kalhahsam vang uvin, velouvin Pathen in hichan geiya eipuina ho hi, Pathen kathangvah nom jeh in kaloi kagol ho toh achaina dingin chu kaga sang katin chu kei phat tunia kaman achaina hin tin kasei khel kasei val jong nei ngaidam uvin lang, tuni nikho a kakin bolnauva, kanu te ho toh kahung kithonauva hi kabol khel jong tampi um din, kabol khel jouse tia chu, nangho in kabol khel nalai ho chu nei hetthempi joh uva, mabana keiho a dinga vang le hamphat kachan theina diuvin nanghon nataonauva neihin geldoh jing tauvin tia kei phat man chaina chi tante, kipah e. Tua hile chanu pehdohna. Hiche hi Pu Lalkhothingthang Sitlhou apan. Hiche chanu pehdohna ken hi eilahpeh ta diuvin ama phat kahin pe. Masan keima ingai. Kachanu ngailu jouse. Kipah tah a nei hung jet boi kei jeh un, amasan nei bu kipa thu kahin lhun e. Tuni nikho hitobang phat loupi hoitah ho hi go hung dem tia lunggim tah a kaum in, ahivang Pathen in eilungset un, go phatah a eiphatsah peh un. Kipah tah le thanom tah a nei hung jep boi peh jeh un, amasan ahung jouse chunga kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a, tu hi jongle nehkhomna khat kahin ngaito un, cha hi, no, tu hi jongle, tuitah a nei nehpeh diuvin, naheng uva kahin taona kahin nei ahi. Chan chu tante ke. Amasan, kasei hal khat aum in. Tuni nikho a chanu Nengminchong, api Minlou, Paolen nu u in nga khu Nengminchong hin. Ama, achenna a, tepi, tepu, aji, achate, ajite, lunglhaina ahung nei a, Pathen panpi jing dingin. Amasan tu, Tuna kachanu kapehdoh te hi. Chan chu tante. Chanu pehdohna chan chu isah tautin. Aban chal kit utin, abana hile kipa thuseina. Hiche hi Pu Thangminlen Sitlhou mi upa, aman phat hung kilah tah dingin ama phat kahin pe e. Amasapen in, hitabang phat pha, phat noi eipeuva, gal le tol lai jongle, gollhah kimte ho mang thei dinga Pathen in phat hoi phat pha eipeh jeh uvin, amasapen pen in Pathen thangvahna kahin pen. Kei kipa thu sei ding kahin, hijeh chun kipa thu bou kahin sei ding ahin, adang sui le, insung mi lang hon sei dinga lom, sah dinga lom hijongle ahin sei soh tauvin, keiman kipa thu bou kahin sei ding ahin. Hichun, anina in, kin thempu chunga kipa thu kasei nomin, phat mantam tah, manlu tah te ho nan dalha a, chulai a keiho, kin loupi tah, Jemhoi, ahilouleh Suhoi be cheh dinga nahung kalsonna chunga, kin thempu pa chunga, sangtah in kipa thu kahin phongin, Pathen in namalam hinkhoa namapui jeng tahen, ti chu kahin seidoh hintin, ading le houbung lamkai, sa a langa hijongle, nangho jousen jong, tuni kanaonu kin loupi tah kamanna chunga nanghon jong, neihung jep hoi pehpeh cheh jeh un jong, nangho chunga kipa thu kaphongin, tin le haosa ho ahin, atin le khosunga lamkai ho ahin, KYA ho, KYA ahin, women wing hijongle, hosol sunga mopo ho jouse, nangho jal a keihon jong, hiche laiya hi kin loupi tah kadoh doh thei jal u ahijeh in, nangho jouse chunga, kipana sangtah kahin phongin, Pathen in nangho jouse jong namapui jing tauhen ti chu, khosunga lamkai ho, haosa ho chunga kipa thu kahin phondoh kit hintin, chule tuni ahung kikhom sopi u le nao, houbung ahilou ahile nu le pa, pi le pu, loi le paite, tunia hiche lai hall a tou ahin, chule pama ahin, ahung kikhom ho jouse, nangho hung hih leu chun, keiho program hi alolhinna kivat ding ahijeh in, nanghon kikouna te ho jouse nungsun louva, ngailutna neitah a, khotchoi puma nahung kalson uva, ngailutna neitah a neihung lahpeh ho hi, program te ho jong ajem hoijin, nangho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in natohnau keihon lethuhna ding imacha kanei jou pouve. Hijongle natoh phatna ho jouseu Pathen in na in cheh uva, Pathen in phattheina sangpen in naboh jing tauhen ti chu, kaga seidoh nom kit in. Atin le, gopna a BYF ho, BYF ti ding ham, ahilou ahile Golden Choir ti ding ham, nanghon jong naloinu, nagolnu, hiche, kingneina dinga ahung kigonna pat a lunggim tah le ahilou le kipah tah a, hiche lai, ama kin chungchanga nakisah lunggimna ho, atin le, decoration hen lang, hall hi hen lang, ipi hijongle, hiche, lungthoina imacha nei le hila, nanghon jong nagolnu, naloinu chunga nahung kisah lunggimna te ho hi, insung mite thalheng in nangho chung cheh a kipa thu kaphongin, society ho jouse jong Pathen in mapui jing un lang phatthei boh jing tauhen, tauvin ti chu, kaga phondoh nom kit in. Abanin sagina in Mimi kanaonu jong ama chunga kipa thu themkhat kaga sei nom in, kho nahin hetthei a pat a, nu le pa lunglhaina, insung mi lunglhaina, atin le houbung lamkaite lunglhaina, lamlhong nahin jotna a, tuni Pathen dei lampi a, keng nei theina dinga, keng nei thei ta dinga, Pathen in nahin mapui jal in, Pathen in nanungah lai sunga, Pathen dei lampi lamlhong nahin jotna bana jong, nanupi sung teng jongle, Pathen dei lampi lamlhong hin jot jing in lang, nachenna insunga, kipana, thanopna, nang jal in lhung hen lang, Pathen in namakho a, namapui jing hen lang, phattheina boh jing hen lang, minu khat, minu lolhing tah khat hung hin ti chu keima jong kavailhahna, nachunga kipa thu kaga seina chan chu hin tin, ateng le, achaina in, kin khat in nei ding teng ahile, insunga lhacha ngai jin, cha om ding hen lang, ateng le, an hon ding hen lang, bu hon ding hen lang, ipi jongle, kin khat in nei ding teng ahile, insung lhacha ngai hin. Tuni nikho a, hiche kin hi ibolnauva, insunga lhacha ho, hapanna jal a, tuni jong, an kom, tuitah ineh thei ding tah jeh uvin, tuni insunga lhacha ho jouse chunga, hapanna jal a, mei lah, tuisa lah, akimanchah nau, kisuhkhahna, kitohkhahna, imacha um le hela, kin ho, ajep hoi theina dinga pan alah nau chunga, tu le ve ho chunga jong, insung lhacha ho jouse chunga, achainan kipa thu kahin phong in, Pathen in amaho jouse jong phatthei boh jing tauhen ti chu, kahin seidoh nom in, achaina kei jin, program a min chong hen lang, ateng le, insunga lhacha hen lang, ateng le, ahung kikhom nu le pa, pi le pu ho jouse, nangho jouse hin hung tahih leu chun program hi lolhing talou ding ahi jeh in, nangho jong tongmai nanei tah a, ipanna thei cheh uva pan nalah uva, insung ahilou le program ti ho, achaina kei kei a, hoisel a, jem hoi a, ichailhah thei tah jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, Pathen in phattheina boh jing hen lang, Pathen in na insung cheh uva malam hinkho namapui jing tauhen ti chu achaina, kipa thu seina kaga sei hin tin, mihem hina in seikhel ahilou le seival jong um maithei hin tin, seikhel te kingaidam utin, alhinglel te Pathen in eisuhbulhit peh hen lang, seikhel um a jongle, cheng khat cheng ni, seikha um a jong Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei eiboh peh tauhen ti chu achaina kaga sei hin tin, keima phat man chan chu chan ti kakipah e. Aban chal kit in tin. Program aban chal masang uvin, tunia chanu Ningminchong Late Moulang ten jong phat ahin thum uvin, hijeh chun amahon tua hi phat ahung kilah tah diuvin amaho kahin kou e. Masapen in, hitobanga tunia, hitobang kin loupi tah eibolsah uva Pa Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Themcha khat gasei be leng, houbung langa jong kati le kadingdoh kit in, insung lang ti le kadingdoh kit in, kapa hi hitobang dinmun hi alo ding ahi. Tahsa damlou, hatlou jeh in, hijeh chun insunga kamopoh nauva chu achapa khat hina kahin khel ahi ti jong chu houbung mipite jouse hetsahna kahin nei hin tin. Ipi jongle, eiho Pathen in chonna khat eipeh u custom and culture in juinau hin tunia chanu ti jeng u hitin. Ningminchong ahin insung mite tu le be teng le amaho adinga pute dol, hitobang kin chungchanga hetoh ding jousen, abula patna chatui chavela houlimna kahung kipat uva patna, amahon tunia hi hichan gei dinmun hi eiseipeh uva, hichan gei hi kibol thei ahi jeh in jong, insunga nu le pa, pi le pu teng le adia chanu nu le pa, pi le pu te ho hen lang, tu le be hijongle, kiphatsahna jal a chan gei hi kihoulhah dungjuiya, houbung in program ahilou ahile insunga program kichepi ahi jeh in, amaho chung jouse uva kipa thu kahin seina ahi. Chubana hin gasei sao kit leng, mihem in lunggel tampi kinei jin, ahinla Hichea, eiho, ikihounau ho, ichepi theina diu le, ikigontoh thei diu ahin, athusim masa chu ana kihepon. Ichapau Gollhang Simon le Mimi ana kingaina ban hana, ana kilungset hanna bana, insung teni kihetto a, hitabanga kijonna ho, hitabanga kinei thei dinga phalpehna, ahilouleh amajonte insung hin jon dinga phalpehna einei thei pau hi, nungah Mimi chanu jal ahi jeh in jong ama chunga kipa thu kaga sei kit in ahi. Ipi jongle, leiset chunga hin thil tamtah hi mihem in kingaichan. Ahivangin tuni hin, keiho lungthima kalunggel uva, kaseidoh theilou, kaseidoh lou uva ahile, kalunggui theilou diu chu ipi ham itile, insung mi in chanu eiphalpehna chungchon uvin jong, hitabanga chun phatthei eipe thei uva Pathen le insung ahilou chanu kikah a palai dingin, houbunga ahilou le gamkai a pastor, minister, chule khosunga houbung lamkai, Reverend ho, pastor ho, chule hou lamkai toh khompi ho hijongle, ibonchauva tunia mipi ngailut cheng kikou cheng sen jong chanu a dinga vangning thum peuva Pathen phattheina, amajonna insunga kipah le lungmo a chen thei diuva nahon taona neipe jeh un jong, tunia kikhom hou lamkai hen lang, nu le pa, pi le pu hijongle, boncha chunga kakipah uve ti chu kaga phondoh ahi. Achaina pen in, jing jong hile hin program kanei uvin, kagong uvin, hiche program chu ipi ham itile tunia chanun amajonna insunga chapa deitah Gollhang Simon toh amani houdan thenga kichenna anei ding hi, hiche kin a ding jong hin, adalha insung mite tu le be hen lang, tengle nu le pa, pi le pu te hen lang, tengle tunia hilaiya hung kikhom chengse hijongle, ibonchauva chate ni vangchan thei ding le Pathen phattheina achan thei kitna dingin jong, amani houdan thenga kichenna kin le vangthum pehna in jong nabonchauvin neihin lhatpeh un ti hi achaina pen a kataona le kathumna hiche chu hintin, mihem hina deisah bol jeh a seikhel um le kingaidam utin, keima houlimna le kipa thuseina chan chu tante, kakipah e. Aban chal kit utin, tua le achaina kei hung hitan. Jingkah kipat uva pat a boina imacha umlouva, phat jona chan eipeh uva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tun achaina kei dingin, phat chaina le an neh khomna dinga taona Pu Laltinmang Deacon, aman phat hung lahpeh tau diuvin, ama phat kahin pe e. Mipi itoukhop tah diu ginchat aumin, achaina ahi toh kilhonin, Pathen janan mipi ibonchauvin ding utin, keiman i an nehna diu le phat chaina ding taona hin mang inge kati. Kakipah uve Pakai, nachate, nangma ngailutna le lungsetna Pakai nangman neichan uvin. Kaphat ho kakipat ding kon uva, nalhachapu taona Pakai nangman neisanpeh uvin. Kaphat sung uva jong boina hahsatna imacha umlouva Pakai, kachanu katunu Pakai hitia chu lhadohna program ho jong Pakai, lolhing tah a Pakai kachai thei tah jeh uvin, kakipah in amasapen tah in, nanga kipa thu seiyin namin theng loupi thangvahna kahin pe ahi Pakai. Sopi insung miten Pakai tuni nikho a, kachanu kanaonu Pakai lhadohna, ngailut kouna mi ahin nei chengse Pakai nangman, hitichun ngailutna jalin Pakai, an neh ding, don ding Pakai, hitichun insung miten ahin sem uvin, hiche an neh ding, don ding ho hi Pakai, kahin neh khom kit diu, kahin don khom kit diu hin Pakai, hiche kanehna diu, kadonna diu a Pakai nangman, atheng lou aum khah jongle Pakai nangman neisuhthengpeh uva kaneh uva, tahsa hoivana kaneh uva, thisan le phe a jong apana, nangma naibena jong kanei theina diuvin, kanehna ding uva jong Pakai nangman phatthei neibohpeh un tin jong nakoma kahung tao kit in ahi. Kaneh chai teng ule Pakai, keima ho kahung kondoh nau ka in mun lam cheh kahin jot kit diu ahin, hiche kahin jot kitna diuva Pakai machine na lamlhah a jong Pakai um ding ahin, chule kenga lamlhah jong hitia chu kaum diu ahin, hiche kalamlhahna jouse uva Pakai nangman khat cheh a nangma panpina ngaicha kit in nakoma kahung tao kit in ahi. Kasetna tamtah eingaidam inlang kathum phatthei eibohpeh diu ngaichan, thangvah pumin ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kathum ahi. Amen. Pakai in.